Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia, tai au manuia New Zealand, male malo tele o Amerika, manisi tafa o le lalolangi o mafuta mai aile mamalo o Samoa, le tai au manino, le tai au totoa, le tai au matango fie, o le aso tofi, o me lua se fulu malelima lua afe lua tolu, fa popo ele atua, le faitaua o fa io aso le soifua, o le mamalo le atunuu, sui sungai au ona tofia le atua mo na i o la tau faletua iso o se fatata puai ya malo lava le soifua maua malo fo i le folau i langi malo le ono sai ya faftai fo i le atua ona o le fao popoina pe o le faitau au fa i o aso o le soifua ya mese o le soifua tului ya a o le malo si a wawa i mai le aso ma le aso fai en fatino fe au manga luenga tatou te loto iai ia whaafitai tele lava i le atua i lana pule whaasoifua i le mamalo le atunuu le anganga whaaloalo e whaafeilo ai au na tofia le atua i so se whata tapua i mana i o lātou whalitua ia me se fo i le fionga i pātele Marcus Hazelman le taitai o le matanga luenga Katoliko Samoa i Paramata lau susunga le whaafea ngainga o le Mo te Samoa vi inga o le atua, lau susunga Reverend e sau a Sora Viena le ana, ma le whaletua ia upulasi. Lau susunga le toia ina, tai o le ekalesia me totisi Samoa, so fatasi, Reverend Sione Tauliota. Pasta visita felava ia mosa ma le whaletua ia vai tamasoali i, pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Sunga le toia ina o le ekalesia la mosa toi fuata ina, Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina. Sunga le whaafea ngai ngā mālolo, manu mālo le Uniting Church. Reverend whaau mumu pōleka ma le whaletua ia nātia, vai o pōleka. Sunga le toia ina, pasta matai amika matai ma le whaletua ia Victoria. Pasta tauloli ma le whaletua ia Arieta. Pasta ainu umuli anga avii.
Sawa inaya malifalitua ia saipeti. Pasta sa ngale tuila epa malifalitua ia fai upu. Pasta faatili matulino Samoa malifalitua. Pasta ia feta sekali malifalitua ia Susana. Reverend Awatama tofai ono malifalitua ia Katanari. Pa iyo ainga matama. Leu so ngā pule mtumua i tu au maana tawa ainga ilitai. Maleva au fonoti. Sua maleva i fanua fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua. Malelau ni una sailua. Lea fio faatu i to fale ula la au namtasi. Maupu ya te oile motisa. Talofa lava. Le Maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo fa perepelo Samoa. La na fionga le tui ya ana. Tui male ali ifano vale to asoala uvile lua male masiofo. Fionga le taitai sili. Taitai le vaenga fa upfaya puipuia ya tau tangat Samoa. Lau susunga tui le epa awe lua fatia lofa. Lupa soli ai na ioti ai ono dokta sa ilele malia le ngoi. Male falitua ai meise o tupu mai o le vaenga fa upfaya puipuia ya tau tangat Samoa. Profesa Dr. Afualo Luangalau fale tau lua manu. Wood salele male falitua. Meise o tupu mai o le tautua Samoa. Le tapua inga matua i maota malawa. Le au sina si o tātou watunu. Tuila epa fai ai male falitua ia maunga mu. Good morning. Se umanu matamua faali ama le tausi ia Sinta. Lofi pole patu male falitua ia Vienna. Fionga ia vui Nicola Wofo male falitua ia Molly. Good morning Molly. Miti Edward pia foi ailini tipa ropeti ta lofa ailini. Telesia sekola siti katoa fa aftai telesia mo tapua inga ia mai se fo yo tatalo fa manuele atua telesia nene yaso au lele matapula se uma lo fereti funga so vale fa lava au talenga ya tio inu ese Paula Banks Julia Molly pe fo Selina Aling Nahio Elisabetta Maslin good morning Maria Akia pe fo Sinale Burton Fionga ia nanai fau muina le ana tupfia malfaltua ia moananu good morning. Felice tautolo malfaltua. Lau fili arona fai ngafa malfaltua. Fa pia fo ile. E fionga ia le malu malfaltua ia fafangu le ala misa good morning. Ngafo pula sa lua tele mos malitausi ia Susana. Maasili ifiti fulisia inu etele ili fa so tau. Malfaltua ia matau talo fa matau. Fatia lofa povi ma se yuli fale ula fatia lofa. Fionga ya lilo fotu wa manu male falitua ya baby Freton good morning. To alima pope male fionga ya fai ai noa pope good morning noa. Papali i Paulo Yohane ma akenese. Sai pele kome ma ano fale ta lofa tamama tina. Pea fo i papali i tele muangu tuti apuna olo tango male falitua. Le fitalenga ya tupa yole. Pe fo yon fa feiloa i fa alo i le tamama tua ia tapua i le fau ma le tausi ia pepa talo fa pepa fa le tangoa i Farani Swan ma fe au taito pe fo i fa naia upo le vavaua i ma fa malu sina le Burton Silia la e o kene ma le faletua ia le Lovi Burgess good morning popu i fatu e lia tau ili ma Filipina tu au pepe Josefa Setema ma Koleti Fetalainga ia moe mano tani e lutito malua timu. Pea fo isione haitang ma Eloisa Samoa. Ta lofa Eloisa. Tau e tia ta afu asua ma roini. Fa aftaitele roini. Ma tau tia sa ngale a penuma. Se aso male faletua ia Celestina. Good morning Stevie Upati. Pea fo fetalainga ia mati malanga o ma. Tupa ia le vaidilingi mau moa nanu male tausi ia Marina. Tangalua ta se samatai a male faletua. Fala na ipupupa ni pasa fa apoi male faletua good morning. Pea fo itau finga fo maono male faletua ia Diane. Wale ukoi maua maya se fa mtalanga ia tau finga tole fo. Pea fo iwa itovi Filemoni male faletua. Ia kama iki ngai on maftanga al maut Samoa vi ingole tu. Kama iki nga alma kwa ki nga tutu atio sa fa atonu ni umata good morning mau salafa manuia nga luengol neita yao mau pe fo ia tali na patiole heni au tanga vaia heni walese au tanga vaia pe fo to ama tayo onu sa itu fa natu eti maulalo lo fa tele atu mo otou
Solomona me se le sunga ia peni malfalitua ia ne tamotunuu Petronia Salele good morning. Veni kuva malfalitua ia Anita Siliva le wi malfalitua ia Peta Salue good morning. Pea fo ile tamama tua ia Seiuli ali ilangolango fina umoni mulipola mose ma Maria Ulai. Fono imoana langa aia pele sauma good morning. Le fionga ia toi sulusulu ngā tau mati elive ma faaumu. Peritiso moe vao manuali ia sofa tau vao rivo ta lofa pitone tau vao Esekia. Pea fo ila unu na ile vao tele wepi masita ta atitimoki siota good morning. Ia me se fo ila fionga ia tui faasina breaking tau vao hido mafuta mai faa alai palauli. Olo manu usini male fale tua ta lofa Livingstone awelua ta lofa Piwiva tuala Maria Play Clock silulu Elia. Pea fo ile tamama tua ia fai ngafa misikei eneliko male fale tua ia anavao saa. Lofi posi a moa pe ilua male tausi a Rosita na mula ulu tiumau tiumalu Sera Liu Fau male fale tua. Misala au male fale tua ia situila good morning. Tawa amitua na ifesili malisi. Lusi pautalo se walunga mama liu mai. Ta lofa lusi pautalo se walunga. Pea fo ilifetalenga ia tupa ifa salafa male tausi male ai ngali. Se tata mala matafeora mota Hilton. Faletua ia laine leata tipi. Lolo matawama male faletua ia ngafo se fulu pa uli ului. Talione vitale male faletua ia Carolina Ross. Good morning. Fionga ia faumuina po wesi tangi lima male faletua ia Tania. Sinao le vaiana uli tavai li faloa afa. Talenga ia le musunga Uta Brown male tausi ia Tina. Ulungia vai luanga se upule. Malo lava le soifua maua e maise le tapua inga le kalesia katoliko Samoa. Ruti Hill, talenga le fale fitu lio voli tufunga male tausi ia Natia. Male nofua halo good morning. Liuliunga taale tau fale tau langi ropeti Stuart tole afoa. Tausi ia lominga male nofua halo ono fiam. Na umamana ia male fionga ia sula daisi male nofua halo. Good morning manuia ngaluenga le ne yaso. Le sao ma le tapua inga tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki. Ma le faletua ia peka paka tonga tuki. Ma lo lava le soifua manuia i lau fetalenga sa mau. Le atinga ngai ono soli ta mali i timani sa mau. Tau si ma le a inga li i vi ia le li i ne ia sa fau. Ia fa manuia fo i le atua i fuafuanga fai o ne ia so. Le mafuta mai o le mamalo le atunu i lunga upenga te failangi. Le anganga fia ma le anganga faaloalo e faafeiloa ia te otou. O e fia le pokalame le mao te Samoa o vi inga o le atua. O le maua fo i o tau suafa ia e faafetai le lango mai tatou pokalame. Ma tau apio fōlinga faafetai fo i le tusi mai. Aso uma tatou te mafutai lunga o le tatou api. Faafetai mo faamanuianga. Faafetai fo i mo le tapua inga ia mesi fo i fia e mafuta mai ala i tatala o fina ngalo langona ma manatu. Ia e mauai fo ini manatu o le polkalame mo te Samoa o vi inga o le atua. E whaafeilua i atu lale nei tai au mo o tau uma. Jay whaila unga se me atu leo mua mai lava whaafetai. Maleifua mai e whanunga le leo le nei tai au fau. Ma lo Blue Heart, ma lo le soifua maua ma le langi e mama, o isi fo i Blue Heart, whaafetai Jay le langolango ina o le tatou pokalame, ai mai se langolango maa losi a Papa Stui, ma le HRPP, tina matua i atuala, Maria Play Clock, morning tau sala, Belta pa au whaasina le sunga i a Mike, ma le fionga le ata noa te sa, manuia le mahaluta e au ma le pokalame, wha manuia le atua, tapua inga Blue Heart whaangengia le tanga vai o se tātou watunuu. Ia se laupa se ne langolango ina o le HRPP ia mai se fo tātou pokalame tai ate o tina matua mafuta mai New Zealand. Venise Arieta ta mapua whaaita tai au manuia ma o tau vi inga o le atua Blue Heart langolango le HRPP whaaftai. Angela Masoe tai au manuia i lua fionga tole afoa ainu uma mai. Manuia el pokalame nei tai au God bless. Mafuta mai melipone whaaftai Angela. Manuia fo ilo waso le uso ia whaalua kiaula. Tasi le leina tutu ala vole o Blue Heart.
anu atu malaina tu au leo. Tapua inga, alofa atu, manuia pokalame, o isi fo i Blue Heart, whaafitai tele whaalua keaula, manuia fo i lo waso, tiute mwhaiva, whaafitai langolango, maalosi le HRPP, ai mai se tato pokalame. Filipina tiso, whaamanuia le atua pokalame, o nei aso, Blue Heart, whaafitai, talenga ia ngafo pula sa alua tele mos, maalo le ala whai mai whangunga lelei, maalo fo i soifua manuia, nei tai au manuia whaatalo whatu pokalame, lua fionga ta pau whaasina to le afoa mal tau sala maota, Samoa vi ingo le atua i lau fionga ilinga noa ainu ma le sunga. Ia Mike maalo le tau tua tunu maalo le onsai, whaatalo whatu fo i tai sili, ia tuila epa dokta sa ilele malielenga oi ma le maenga whaau whai le HRPP, ai mai se le au whaalongolongo le HRPP mpaanga mal maota Samoa, vi ingo le atua whaamanuia le atua le maalua le tai au to le afoa, ma le polkalame le ne yaso Blue Heart, ia mai se fo i whaangiangia o le tangabai stata watunuu, tapua inga, 5 matua, whailoa ai le matanga o fie, ma le mawalunga o le alofa o le atua, i le fitalainga ia ngafo pula sa alua tele, moas ma le tausi a Susana, ma le a ingali vi ia le ali, whaafitai fo i langlango le fionga le taisili, ia e me se fo i tatou pokalame nei. Heni welesa, good morning, whalitua ainu, good morning, na o fionga tole afoa, sunga ia Mike, malo le usu, malo fo i ni Maleifua mai, nei tai au matangofia le ali, whaamanuia le atua i lua fionga, God bless, alo fatu, Blue Heart, ai me se fo i tapua inga whaafitai heni. Josa whaatonu ni umata, morning beautiful, ainu ma na o fionga tole afoa, Lena Blue Heart, lango papastui ma le HRPP, whapena fo ile, whalitua i asina lei person, manuia le pokalame, whamanuia le atua Blue Heart, ai mai se le tapua inga, and my best, Josia le au, whaafitai mo tapua inga, tai mo tal, ma le whamanianga, ia mai se lango maalosi le HRPP, ma le tatou pokalame nei Vita Smith, morning, God bless, whaafitai tele VT, manuia fo ilo waso, Melania ai ono moala, good morning, ia manuia lo waso Melania, le tina matua ia se umalo ferret funga mafuta mai Alaska, good morning Mount Samoa vi ingo le atua, nei tai au fau, talo fatu, lua fionga ili swafa man malo Yesu Keriso, lo na lofa malona ngalele utato to e feiloa ineia, ile nei fo ia so fau, ia ai whamania tele le atua, le pokalame, God bless, alofa tele atu, tapua inga, ia ai mai se fo ile, langolango ina le HRPP, mal tato pokalame, e alai Blue Heart, ia le atua, whaafitai le angalelei, ile fionga tai sili. Katarina Apoe ta alofa le lei o le Mount Samoa, vi ingo le atua, ma le fionga ta pa au whaasina to le afoa, ai mai se o Mike, o ka walu i luma le lua la le lei. Se oi foi se Katerina se wifi ata foi kanika. Ia whaafitai tele lava langola. Whamanuia le atua mo o lua ia male tatou pokalame, maatango o fie le nei aso. Alofa tele atu mo o lua manuia lava le aso, God bless. Taisi lua leina tutu o Blue Heart, me se fo i o leina tutu o le tapua inga. Whaafitai tele le anga le lei le fionga tai sili. Yuni, tunu whai, ia o lo ata mai yuni ala yana stika. Ia, tālisia o manuia o yuni, whaafitai lava le ata mai tato pokalame. Chei whai launga se me atu, whaatalo whatu i lua fionga malu, o whia ngai male whaafoeina o tato pokalame matango fio nei aso, Blue Heart, whaamanuia le atua i fuafuanga o nei aso, God bless, o isi fo i Blue Heart, ai meso tapua inga whaafitai, Willie Smith, good morning, Mount Samoa vi ingo le atua, fionga to le afoa sunga ia ainu whaapea fo i Mike, vi ia le ali utato to e aulia mai nei aso fou, ma le manuia malo le usu, whaafitai mo le amatalia o tato pokalame, mata ngofie, whaafeloa i fo i taisili o papastui, ma le HRPP, fionga le ata noa, ma le profesa,
mai se foi paanga uma whaanongolongo mai tai au o le Maleifua mai manuia le a matali o tatou pokalame matangofie tapua inga se lau pasene le langolango le ta APB ia ai mai se foi whailoa mai 5 matua i lua o lo se lau pasene foi le mawalunga le angalelei o le atua mo vi ma Willie Smith ia ma le ai ngali vi ele li. Good morning, Stevie Upati. Whaftai lava le mafuta mai. Good morning. Maota Samoa vi ingo le atua ila ufionga to le afoa. Pea tau salon maota ain ufa pea le uso ia Mike. Whamanuia le atua tato pokalame. Have a blessed day. Ia whamanuia fo manuia le atua ilo wasa Stevie. Malo lava matile. Pea taia good morning. Ia whaftai matile manuia fo ilo waso. Tommy Fido, good morning, Mount Samoa, vi inga o le atua, laina tu o le Blue Heart, tapua inga langolangoina le fionga le taitaisili, ma le HRPP, e mei se fo i tato pokalame, tonga sai tau vao, tolu laina tutu a lava o le Blue Heart, filo ai ma le green e tasi, ia vi ia le li, soifua ma le maua le nei tai au, tonga sai, tau vao, manuia fo ilo waso, talenga ya ngafo pura salu talenga fo ya ngafo se fulu Pauli Ului, good morning Mount Samoa vi ingole atua from Bankstown Manuel Pokalame uso Blue Heart HRPP for life oisi for Blue Heart faitaitele no fionga faltua ya mole langolango malosi tato HRPP vi yaleli Nora Edmund Tauwao tau auvea Fatalofa faaloalo atu i lua fionga man pokalame a miotonu le neiaso alofa anga ma tapua inga ma le HRPP uta supporters lua laina tutua o le Blue Heart faataitele langlang malosi i le fionga taitaisili ia mai se le HRPP o manuia fo i le atua le maftanga le HRPP uta supporters i Amerika. Oh, Lavenda Mamako. Good morning, Lavenda. Ia tasi leina Blue Heart. Tutua tasi leina tua. Manuel Pokalame lua sunga ain tole foa and Mike. Ia whaftai le mafuta mai. Manuia fo ilo waso. Alex Solipo, morning alofa atu. Manuia li taiao. Ia manuia fo ile aso whaftai. Mafuta mai tato Pokalame. Ruta lua manu taiao manuia ile. Lofa maleanga lelei o le atua, haleluia vi ia le li, va ayatu i le lua la lelei, nei tai au matango fie. Whaftai le atua, tato wala whai mai, nei aso fau, ia tu mau le alofa, male wha maoni o le atua, ia tato a fionga, ia e mei se fo isi o mato wola, manuia Pokalame, God bless, taitele ruta, manuia fo ilo waso, Veronica Sam, good morning, lau fionga ainu tapua inga, leina tutu o Blue Heart, mafuta atu Samoa, whaftai Veronica, ia manuia fo ilo waso, whaftai mafuta mai, ia ole, mato o tusilia tole fo, umwhaian mafuta mai mo tatou nei tai au, ia a ole nganga whaaloalo e le tuua le, whaafeiloa i whaaloalo atu, lau fionga le, tapa au whaasina, Fionga le tuia ana ave au malanga, tama wha sau le itu malo, le na tu ina tu ia iao le tonu mai pea, lau fionga fo i o le wha ululunga le ainga malosi, mea ne fo i le whetalainga i le la ulo le tau lau niu, ia a o le prestene o le ekaresia katoliko Samoa i ruti hion nei, le autostusi o le pule anga wha katoliko Samoa i Parramatta, sini au setalia, malo le usu to le foa, kai ia ua mawhanawhana a tōl tatou ofisa nei i lo usu po. Ia, mga laulo kuwai, lau. E se mea ele misi mai pina le tau whamau popo atu le mea, ia, e whaia ponga numal mamalo le atunu. Ia na ngang fia mle ngang whaftai, mo le atua lava le fifia fo le loto e whaatalo whatu suafa man malo i sukiliso i lau sunga inu a me se fo i le paia lasi o lau whaafonga
e mo man tato po kalame nei aso fa tlo fo ile fio le nganga pa ia le tua tato te fa so fa tasi ma tato tata no ia e binga lava o le soifuanga lo tato wola nei ia mal me alo fa le tua na mai e tato tato tasi le nganga fia le nganga fa tai ia to telefoni ma to mafutanga ai no mua mai lava ia le tamaita ina unga whapai fo ia tio nu ese Paulo Banks whatalo whatu to le foa tapa whasina whapea foi ai nu uma mai panga uma tato mafutanga ia me se foi whatalo wha le fionga le te sili ma le whalitua i Samoa ma le vang whaupai le HPP ia manuia foi se mawhawhaunga whaleanganga to le foa le tato mawhawhau whatasi ai e teita ia papena foi famani mai foi pele se uma o la moe matfasenga nei tai au famani mai foi tatu pokalame papia foi tina ia famalai fatalo fatu mai au kinani fatalo falo atu le foa fatalo fatau sala le moto sunga nu ma sunga ia mike pe foi tina ia telesia foi va fatalo fatu soi fu malo in tai fo pa ia moto sa movi ingo le tua manuia pokalame ia me se lava ia ia whapea foi lo fionga to le foa ia te whatalo whatu foi te mamatua ia saipele manoa whale saipele i tonu le ekalesia ma le ekalesia atoa te sia ma lo lava le mafuta le tua mau ai ia awala e hao ni whatontunuina i tātou anga i luma whaftai tere lava o le whawhela e mai sepisimi whatalo whatau sala ia to le foa pia foi le sunga ya Mike Manuel Pokalame maliu mai pautolo e lunga foi matusenga ai nu patalo fa mai foi langanga ole le tu neta ya pepi fretin mai ya wai na patalo fa masani mana tatalo e lua ya fa peona hat e se furu male lua pa pe foi ya Howard smenka lo fa pe fa tasi mai so foi manuia e la fionga manuia foi fufonga le aso ia fa meia ala fanga le mafa maroso e fu maua o teite nei ele i se pati ia a te fia lava tato te mafuta whaftai tele la rafanga le mafa a wale popole i leo tato pokalame o ni pati o tato pokalame maftanga ta mamati na matua tato whaaloalo foi ia i lato e ono tato pokalame whaftai la rafanga le whaatasi mai ia whapea foi whangia a uta mai Wellingtone ma lo soi fuato le fua mai nu manuia lava tato pokalame nei aso ia ti uli patea good morning vingo le tua whaftai tere lava manuia lava tato pokalame e whapea foi le fionga le whalitua ia upulasi manuia nei aso manuia pokalame manuia foi whaasoa whalanganga to le fua ia whapea foi RJS le misi lava RJS in matwasenga whatalo whatu moto viinga whapea paanga masani o le action time loa tatou io e hatulanga nei iei te titi lava o matu le temina RJS whaptai lewa ia te oe le whaatasi mai tatou maftanga te vai pēti le misi lewa le tatou maftanga i le tai au ai nu on matusenga au tustusi na ese mai matusenga na le palongolongo matapuai matalo mai tatou maftanga whaptai mo le amnoa ia tatou tau whai whamalo i le alofa ma le anga le leo le tua mana ia tatou pāanga ia o anga lava o le fia i le anga le leo le li e hala i le soifua ma le ola i o aina e whai loto pe ana whaapea i le ala whai mai i whangunga le leo le nei tai au i o ai a le fia vi ia le li i le whaupopo ina pea o le whai tau au whai o le soifua ia i le o whaawhiro i mai fo i a tamama tina mātua ia o lātou loto mānganga ia o loo tāpua i mo tātou pokalame whaaftai tātou tau whai whaaftai ai le alofa o maleanga le o le atua timu au wa atito ia le fo mafuta mai mana Blue Heart mana laina tu ai tolu Blue Heart whapea fo i tio lui le o mafuta mai fo i whaaftai tio manuia fo i lo waso ia ai o te talitonu ale a tātou mafa anau tai au manuia te o lua whaapea pokalame God bless Blue Heart ia whaaftai tele lava le mafuta mai le mamalo le atunuu lua nuu tui luai ia le fo o mafuta mai whaaftai whamanuia fo i le atua lua nuu ai o le a tātou voi se vi inga o le atua ia a o wha sauni mai fo i le tātou malu tai au nei tai au
tātou te tau whai a Filisipi a tātou te whaalongolongo ai, ia a tātou te lei o atu fo i nisi o tātou pō kalame pe ona masani ai.
Tosful ma le ono minute o na tale o le tulai valu i sini au se talia. Le vi ingo le tu so i fuana langa ina le au fai pese Katoliko Samoa mai tau fusi pe o no tau sila mamai a pe o no tau fa fonga mai ai Yesu se i toi paitasi mai e i fu u fale tonu e le fianga i fo i mal tata fa ola mal tata wali i amionga matu Maanga faiso o, ia mana ia lama le tō tāpatasi atu i le lii, paitasi mai ia te tātou te mawai le malolonga o tātou a mio, wha le tonu tole foa, manuia le malu tai au. Whaftai lawai nu mo le awanoa tā ua foi, e wha leo e foi, ni nei foi pokalami o ta mamati nā mātua, i ni mawhauwhaunga whalanganga, ia le ngata foi leo ni fi au tā ua me le fionga pa ia le tua, ia whapenao na whamausali ina ele tātou whaatua i le tua, e ala le nana tāpasa, e whapenao na tātou tatanoa i le tai au, ma le tai au. Le aso la nei, pole nei whi tai au, le aso lusu lima o me, luafe luas fumatolu i tutonu au se tālia, i le toi tuata lea, i le tai leo le balu ni tai au. O te whātālofa matoi whāwhelo atu foi, le Maleifua mai Samoa, si o tunu pele le nei tai au fau, ia te o tau le alofa tu noa, ma le manuia mai le tuolo tātou tamā, a toa mai Yesu Kiriso lo tātou ali i whaola. O le tātou tus whaitau le nei tai au, mo mai lea i le mā rekos fuma le lua, alona whai upu mua e whaangata mai i le whai upu sumai tasi. O le mā reko, o lona mta upo sifuruma le lua, a mata no whai tauina mai i le whai upo mua, e whaangata mai i le whai upo sifuruma le tasi, wha mole ein u, pe mawhaina e whonga ina le whionga pa ia le atua o whaafonga no nanu. O na whetala i atu lea o ia te i la tau i whata oto. Na toto e le tasi tangata le tō vine, wa ia loto a ina i le ai, wa elifo ile mea Italia ile suavine, wa faifo ile olo, wa tu ina atu ie ngalu lua i vine, o na alu malanga lea o ia ile nu ese, wa faile fuata, o na awina atu lea e ia le au na ie ngalu lua i vine. Ina ia muai, ina ia maua ni fua o le tō vine ie ngalu lua i vine, wala tau pu e ia te ia masasa, ma au fua ina mai o ia. O na toi awina atu le e ia o le tasi au na ia te i lātou. O na lātou whetongi le ia te ia i maa. Ua foalo na ulu, ma hanga le angaina. Wa toi awina atu fo i le tasi, wa toi awina atu fo i ia le tasi. Wa lātou fasi o tia lava o ia. O isi fo i e to atele. Wa lātou sasa ina i nisi, a ua fasi o tia nisi. O na toe lea ia te ia na olo na atali e to atasi. Wa faa pele ina e ia. Wa muri ai awina atu o ia te i lātou, wa faa peane. Lātou te ava mai ilo uatali. A o ia tangata ngā lulua i vine, wa lātou whetau tatalai. O le suli le nei, i nao mai ia, tātou fasioti a te ia. O na whai lea o le whanua mo i tātou. O na lātou pu elea ia te ia, ma fasioti, ma lafo i tua o le vine. O le nei, se ase mea e whai e lea li e ona le tō vine. E sau o ia, ma wha umatia nā tangata ngā lulu e vine, ma tu uane le tō vine i nisi. Wa o tō le whaitau ea le nei upu le tusi. O le maana la foa ina e tufunga whaifale, wa whai lea ma maa tulimanu au pito i lunga. O le mea lea na whai e lea lii, tātou te ofo pe a vava ai atu i ai. Ia whamanuia le atua, i le whaitawina lo nā whionga, pa ia au whaafonga lo na nuu le nei tai au. O le tātou urutala e whapea. E tau tua upenga le alofa tu no le atua i se atunu o wala tau te ena o ia. O le tātou urutala e tau tua upenga le alofa tu no le atua i se atunu o wala tau te ena o ia. Al tātou manatu wau, o tātou o tausi mea a le atua. O tātou o tausi mea a le atua. Tu whaatasi la ia le tātou tala
e tautua o penga le alofa tu noa le tua i se atunu ua la tau te ina o ia o tātou o tausi mea a le atua. O le vahenga o le tusi le nei o ma records o ma le lua, lona fai mua mua whaangata masu tasi sa fai tauina, ma o tau whaafonga mai ai. O le whata oto i le whamasinonga i le vā o le ana le tō vine, ma tangata ngā lulue e vaaia ma tausia whaalei le tō vine. A o anu malanga o ia i se tasi nu mamao, i le whai mua mua la, o na feta le atu le o ia i a te i la tau i le whata oto. Na to toe le tasi tangata le tō vine, wa i alo tō ina i le ai, wa eli fo i le mea e tali ai le sua vine, wa fai fo i le olo, wa na tu ina atu i le nalue vine, o na anu malanga lea o ia i le nu ese. O le tō vine le nei o lo langi ina whaapese i le tusio i Isaia e 5 no na whai mua whangata mane lua. Se ia o pese atu i lau pese, o le pese i lau pese i lana tō vine, sa i lau pele le tō vine i le maunga lafu le mu lava. Na ia matua eli ai, maa ai maa, na ia tō ina i fo i le vine so reka, na ia whaia fo i le olo i un totonu, na ia fo ina ai le tuunga waina, o na whaatali tali ai lea o ia fua mai ni vine, a e ua fua mai ai vine leanga. O leo ngā tasi futia ma le umele le tini lau o le wha moe mo se taunu unga le lei e fifi ai le loto. Sa wha me melo le loto ina ia fua mai ni vine le lei, ai peitai, ua fua mai i vine o ona ma vine leanga. Lona winga, o le pese le nei o se pese ua whai loa i alangona o le wha noa noa, wha pe o se pese ua langi ina e le maota o si langi. Ona o se tasi ua maliu. O le pese o lo ta moni mai ai se wha noa tele o le atupu. Ia e tātou wha ngā solo pea lava po le ale mea o le a o mai i le ungo le nei tala. I le whaipai lua la whangata mele 5, wo i le taimi o le fuata po le taimi o le selselenga. O mana o mia e le ana le tō vine la na vaenga po le tutongi e whaapei o na maa lie whaatasi ai. O na ia awina lea o lana au auna ni ngā rue vine e au mai la na vaenga o le selselenga. Peta e wala tau lea vea iai se tawi e wala tau pasi matuli e sea e le ai ma se mea na ave iai. E whapena fo i ni lona lua, wala tau anga le ina fo i ia ma whitongi a te ia i maa. Wa ia toi awina tu fo i le isi, ma nisi fo i o au auna e toa tele. I le whai upo e 5, wa toi awina tu fo i e ia le tasi, wala tau fasio tia lava o ia, ma isi fo i e toa tele, wala tau sasaina nisi, ai ua fasio tia nisi. Samoa, ma le whaaloalu lava. E haon tātou mālamalama le nei i tangata o lo ta ua le tātou tala po le whata oto le nei o lo whamatala i Jesu. Mua, o ai ana le tō vine. Po ai na tō ina le tō vine. Lona lua, o ai e whatatau i ai po lea fo i le tō vine. Lona tonu, o ai le au whainga renga le tō vine, o ai le au ngā lue i vine. Ma le fasili luna wha, o ai au na ian au wina le ana le tō vine i tō vine. Mua, o le ana le tō vine, e lea e tā ua i le whata oto, sa whai malanga i nuu mamau, o le atua lea, o le atua na ia tuto ina le tō vine. Ia malama le tātou whāsoa, lona lua, o le tō vine po le whātoanga vine, o isala elu po le nuu o le atua. O le nuu na tuto ina ma fili e lona fina ngalo e whai mo na lava nuu. Nona tōru, o le awhai ngā renga po le au ngā lua i tō vine, o osi taulanga sili, po o whai whi au, tusi upu, ma toi ina, ia po tai o le mālo i sala elu.
Whapeo nei ai le mareko sumai tasi anu paipalua sumai fitu. O I lātou nei e tusa ai ma le tala o le au ngā lue I vine o le au tau si mea a le mālo le tua. O le lona wha o au na sa awina atu le ana le tō vine. O ai au ona, mua o perifeta a mata mai lava ia mose le whengenga tuai se ia tau mai a Ioane le baptiso le whengenga fōu. O le toa tela o I lātou nei, na whasi o tia le au ngā lua I vine, po osi taulanga sili po whaiwhi au. Ia mata I tai fo I whai pula le mālo I sala etu. O le sa wali po le aveai na awina atu ai au na po perfeta nei a Israelu. Ia au mai whaatasi le no Israelu ina ia whaalongo mau si tai le atua. O le wala au ina ia lātou whaia le amia tonu. E ala I le salamo ma le usu stai. O mea tāua nā olo I le whai upo e tasi whaangata mai le lima. Ia ona tātou o mai lole le whai upo e ono. Ona toe lea ia te ia o lona tali e toa tasi. Ua wha pele pele ina o ia. Ua muliai au ina atu o ia te I lātou. Ua wha pea ane lātou te awa mai I lo ua tali. O langona nā sa iai le ana tō vina. O le atali I wha pele pele mai matua pele le loto le ana le tō vine. Le isa ia whasu mai lua non whai mua. Wha auta I lau au auna. O te tāwhia o ia I lunga. O le na au whiri filia wa fia I ai lo loto. Wa utu ina atu lo wanganga I yona lunga. Na te watua le whamasinonga mōnu ese. I le mātai o e toron whai pasuma le fitu. Wha auta foi o le siufa fonga mani langi wa whapea mai, o lo ua tali I pele le nā, wa ou fia lava I a te ia. Tāna whai a Yesu. O le atali I na awina atu I le tō vine, ma le manatu le ana le tō vine, po si ana ta mā, ai o le a avam whaaloalo ai le au ngā lua I le tō vine. Peita I ane, na sili atu le matau tia ma mata ngāli unga poleoti na lātou whaho o I a te ia. E le ngata o lātou whasi o tia, ai tō lafo I tua o le tō vine. Whai mele whai upa I valo, na lātou po e lea I a te ia, ua whasi oti ma lafo I tua o le tō vine. Ai sea, wa a whai a e te whasi o tia le suli le nei, o na le ai lea o seisi e wili I aia tō vine. Ai wa maua I lātou le whamanyanga tele. E whaamata e moni lea tantununga. Wa o le mea lava lea sa I manato tai tai o Israelu, o lātou e ona pe ana le mālo le langi. I le whai upa iwa, o le nei, se ase me whai e le li e ana le tō vine. E sau o ia, ma whao matia tangata ngā lua I vine, ma tuwane le tō vine I nisi. O le fasili tele le nā ua whea ngai nei ma le au whainga renga le tō vine. Ina ua umona lātou whasio tia le atali o le ana le tō vine. O le ale mea la e ana le tō vine o le a whai le au whainga renga le nei. A wā o lea ua toe nofum whasioti le atali o le ana le tō vine. Whaingo fia lava le tali. E sau o ia, ma wha umatia nā tangata ngā lua I vine ma tuwane le tō vine I nisi. E whasio tia I lātou uma, on tu I nātou lea o le tō vine I nisi. Samoa, na taunu uma lava wheta lainga Yesu, whapeo na iai tusi le nei nana whata oto. I le tausanga li po le tausanga li po le ti a fitu sefuru. Fitu sefuru. O tausanga talo na toe tū man malo ma Yesu e whai tau ta I sefuru wafe ta ngata I sala elu na mali liwi na ua whaamutia le man maru tele I Yerusalema. Ma e o mai le teimi nei e leo ma whai ana toe fausia ina le nei man maru. Mai le nā fo I teimi e o mai le teimi nei wa le toe whaia ni taulanga po ni aso whaamanatu te tele whapeo na iai aso ana mua. O le to iai ni Satu Cairo,
le ai ni fariseio, le ai ni tusi upu, na o osi taulanga po ni osi taulanga sidi. O le ai mani mea whapena o toe ali a e se la elu. Ai sea, a wā ua whao matia umai e le ona le tō vine. O le vaenga mua le nā o le toa sā po le whamsinonga le tua, whae peo nei iai le whai upo iwa. O le vaenga lo na lua ma o le vaenga tāua fo i lea o le toa sā pa ia o le tua, o lo i le whai unga o le whai upo lava le iwa. Ma tu uane le tō vine i nisi. O le pesidi la Samoa, o ai nisi po isi lea e tu e le tua i ai le tō vine la tō te vaaia ma tau sia le lei. O ai tangata fōwia wa fili e le tua e ave ma tau si mea fo i o le malo le tua. Tātou lo lei o le au apostolo. O i la tau ia na whaari e le nganga o le tua i le afiafi o le talisuanga muli ma ono so o i lunga le afiafi o pito lunga le pō le astofi ai malama le aso whauraile. Whaasa tau ai o ia. O tau si mea fōu o le malo le langi le taimi nei o apostolo. Mai la tau o ngā lue whaatasi po so o fo i o le au apostolo. O apostolo mai la tau o lo ngā lue whaatasi a vea ma tau si mea le malo le langi. E te tau ana matua wha maoni se o i le oti. Whape o apostolo na mafuta whaatasi ma Yesu. Me le Samoa o le whaalau te le ina le nā o le tātou tusi whai tau moni nei tai au. O le pesidi masani lava Samoa, le a se tāua o le a foisa o ongo le nei vahenga o le fiong pa ia i lo tātou li i ma le ngase malolo whea ngai pēr ma si o tātou atunu. Ai meise lava le whainga malo o le whaas maana whainga whaasatani ua sa sao whaafi ma uforinga mai ua le ma whaina tineia. O le tātou tala e tautua o penga le alofa tu no le tua i se tunu ua lātou te ena o ia. I le wha tamali ina po le wha aleanga ina o le manu tele i a Jerusalema il malo o Roma i le tausanga i fitis fulu talu nto e soifua mai Yesu. Na matua wha tama ia ai. E tale tonu nto o tele o le ausu Yesu o le tuspa ia. O le whamasinonga mi o tonu le nā a le atua mo isa la elu ma ona tai. Ua fia ma fia perfeta au wina ai e le whaalongo ma leo stai. Pamele tusia mātai o suma toru whai pa suma le wha ma suma lima. Ua tau nuu ia te ila tau le valo anga i saia. Ua wha apea mai. E whaalongo lava o tau ai tau te le langona. Matua va ai foi o tau ai tau te le loa. O le whai pa suma lima mai. A wā ua mafia fia loto le ne nuu. Ma ua whaalongo ngā tai la tau talinga i whaalongo. Moe ini foi o la tau mata. Nei ba ai o la tau mata. Ma whaalongo o la tau talinga. Ma langona o la tau loto. Ma le liwina i la tau. Ma ua whaamalolo ina i la tau. O le whaaleanga ina o le manu Jerusalema. E le malo Roma. Ma le whaamotia ina o si tau langa sili. Tusi upum fariseio. Satu kaio. Ma toi ina o malo Israel. Wha pēr mai utaia. O wha ilonga manino nā o le lafua i ma fuli tua le tua ia Israel. O le wha ilonga mauti no le nā o tautua o penga le lofa tu no le tua mo Israel. Wa ua le wha atasi, wha alua, pe wha atolu, pe wha whaona lato te ena le lafua i le tua Israel. Ai ua le ma whaitawina. O taitau i Israelu, ua au whaatasi ma satani. Ua whaile la tau kengi. E whapea fori taitonunga o le maoto Samoa vi inga le tua, i le whai ngā māloa fia me, ma lauli, ma whai pule o le whaas whapea sa atiu, ma le whamsinonga mawalunga, le ao le tato māloa i atumli whano sua lau vi, ma whai pule o loo langolongoina le māloa soli whaavaeto e soli tūla whono le whaas, ma tangata ua whalolongo. Ai le langona, ua ba ai fo i mamanino o la tō mata e mea va ai ai,
ai lātou te lei loa ma tali tonu iai. E leo le langona po le lei loa lea e alo iai, a o le loto i nga matua ma a alawa. E tani tonu fo le moto Samoa vi inga o le tua, wa tautua upenga fo le lofo tu noa le tua mo le whainga malo ni nei le fast. O lono winga o le aise lofo tu noa le tua mo o tau. Wa ave sea le tua lona lofo tu noa mai a te o tau, ai tu atu o tau ia satani, ma o tau sa o loto loa e whaile ang sala. Ai sea wa ave sea ai e le tua lona lofa tu noa mai a te o tau. A wafo ina o tau mua i te ina le tua e ale le tau lafo ina ma ta lepe le whaavai o Samoa. Se i ta lepe fo i wa lava se tasi, pe se lua, pe se tolu fo i. A wale ai, wa suama ni e lava i a te o tau le whaia pea, so se ang sala, wo o lava i ang sala na whaia e so toma makomolo, wo o tau fia tele e tilo i ai. Le ai masi se senga o tau mata i tai o Isala edu. O lea fo e sau noa so o lava le pale mia i upu tautua upenga. O lona winga i nga ngana ingilisi po le whaapalangi, it's too late. O lona winga o ne mea lava e fesilingi ai le te maitai pale mia ai tari mai ua tautua upenga. O lona winga o le ai se mea e toe mawhaian toe whai iai. Pau foi le nei o le whai ngā malo e tautua upenga le sueina o solinga tu la fono. O a o onga tuspa ia e whapea, a whai o le pule po le taitai o satani, o lona winga o tangata lava i lalo lana vainga o satani foi. Lato te whaia lava a mi o satani, matua po o satani taitai. A whaina war satani matua, e muli mai lana vaenga, ia po satani foi e taitai e satani e muli malo na vaenga. Ili fata oto la e lua suma le iwa no whai upo suma lua. O le whai pule e wa iato no talinga i upu pepelo, e ami o leanga an au ona umalava. E maua uma i tuspa ia vaenga ia. Ia tato mana mai, i tūlanga o lo iai le tātou malo. O lona winga, o a mia o ia e whaia e minsta ma whai pule e fia me, ai mese minsta e to o tolu ia na lātou, whātanga ina mai le waa na malanga mai i Samoa e au noa ma se whātanganga. A whailai le ai se suesu enga o lea mta upu, o lona winga o fia me la e tū mai ai fo i tua. O le tautua upenga o le alofa tu noa le tua mo le malo i se la elu, o no wala tau te ena pea le atua. Na whaponga iai o na vesea e le atua to finga mai a Israelu. Ia po le whaata whea fo'i po le so loia le afufue. Wati fo'i ma le lau si whaponga. Fia me Naomi, tuala pon whasio, la uli polo taivao, papali ima se pau, le atinu u fong, olo o foa, va lasi, to e lupe on semo, minsta ma fai pule le fas, ma sa tiu, ma le fam snonga ma ulunga, le hao al malo ia tumili fano su lau vi, ma fai fi au o lo o langlangu ina le fas, o le manatua wao o tātou whaasori nei tai au, o tātou o tau si mea le atua, po tau si mea le tala lei. O taitai o se whainga malo o i la tau ia o tu iai e le atua le tofinga tau si mea i lana whanau. O tau si mea e wa aifa le mea to tino le malo a wale soifu le lei o na tangata. O tau e ngafa ma le tu whale tino o tangata o Samoa. O whaife au o le tu whale anganga. A le leo na whaatino ma whaatau nuu le whamaoni le taitaina o le malo ia la tau tiute au wale tu tau soifua maloloino tangata e whaapea fo i taitai o e kalesia i tu whaleanganga. O na maua lea e tangata soifua le lei, maua le fia ma le soifua la lei atua toa. Ai a whaapea tātou te whaatamala,
ma le whataunuina o tātou tiu te tusai ma le finangalo le tua i tu uma nei e lua. Lona winga o le aso i fua tangata i seo langa pangatia ma le le. Whai male i sai e 5 alona whai upe wha. Se a se mea e toe whaia e lau tō vine o te lei whaia. Se a le mea ua fua mai ai vine leanga, a ua o wha talitari e fua mai ai vine le lei. Ma nei o a fionga pa ia lea tua, o wha matala ina mai ai tātou, mai lea vaenga. O Samoa o le tō vine lea tua ua umona, tapena ina le lei. Le ai se mea e wha le tonu, mo tu ina mai tau te vavaia, tausi, whai wha le lei, whawhanga le lei, nei e fua mai ei ni fua le lei. Fua le lei e lo ai o tau ma o tau ngā ruenga, e lea tua po o tau wha maoni e whai le tau ngā ruenga pe le ai. Po o tau whaia ma le wha maoni ma le justai lea tua. A whai ai fua mai tō vine ini vine le lei, e oli le li ono o tau. Ai a whai ai fua mai ai ni vine le anga ma le o ona, o lona winga e matua tere le whale tonu o lo i ai Samoa. I le taimi nei Samoa mo ona tangata, o le tō vine matua le anga whai a lava. O le tō vine ua tele la au ua mamai, ma la au po o vine fo i wa ola fitei nai, ma le whaatau ta wā, ola whaalau tangi nisi, o lo tangi mai le fia ai nisi, ono wa whawhanga na o isi la au, ai le whawhanga a isi la au. Tele vine ua mamai ma mamango, tele ua mate la ina ma ua mamate, ona ua lewa aia ma tausia le lei. O le fina ngalo le tua mo lona tō vine, ia ola lau siusi, ma maro losi vine uma o le tō vine. Ai panga lea, ua le wha pēnā Samoa. Ai sea, ua le lei, le wha maoni tai o le malo ma e ka le sia le vainga o le tō vine. Ai sea la uli, ana losa, ma leo kalaki ua o tau whawhanga ai nisi o vine, ai le whawhanga ai nisi o la au o le tō vine. O whea le whale sāna o tau maua mai ai le nā o ngā whaakirisiano, e alofa atu isi, ai le e alofa atu isi. O tau lai ea la o tau wa ai le tua ma le ola e whaavau, o lo ia fola mai mo tangata uma. O le tū la fono e au pito sili lea i tū la fono uma, o le alofa. Talo whai a o tau ma le tau whaa, taringa tuli maua o tau ta awhi le upumoni, ai whai le a mio le tonu. Samoa, o le tō vine na sila mai le tua le 5 suma le vantau sanga wa mamae. O ola tau lulu, ma lau siusi. O tō vine sa le lei ona waaia ma tau sia le lei e ala le teita inga le fionga le teita sili. Whaatonunga ma tū la fono o teita ina le HRPP, whaapea le e kāresia. O soifo le lei o tangata sa maulunga pasene. Whaapea foi le atina ina ma le tamao ainga o le atinu. Ai mese lama le soifua whealofani ma le file mu na iai Samoa. A le teimi nei lalo le taita inga fia me ma la uli ma le ao le malo tumili whano su lau visa tiu ma le whamsinonga maulunga whai au uma le fas. E le ngata matua maua lalo pasene o le soifua malo loino tangata. Ma mea uma lava. Ai matua le fia sila mai iai le atua. O le aise nganga o le atua o iai. Ile nei whai ngā malo. E tali tonu le maoto Samoa vi ingo le atua, ana whapea o au wai mai pea le nganga pa ia o le atua i le whai ngā malo le nei. Po a lava whawhita au le onga e tu le mai, tātou te aia lava si swinga tele. Ai peitai, e tu mau pea le tautunga maoto Samoa vi ingo le atua o fuli tua le atua i a fia me. Fuli tua le atua i a tumili whanu. Ma sa tiu ma le whainga mano le fast. Wa tau tua upenga foi se alofa tu no le tua mo o tau. Leanga o matua whaiso. Ma te le tila le sila le tua. Lo o tau ta lepe ina o le whaavai o lo alala ma fio ai le tua. E whapena mi o ngā taitai sila elu lea na whata whea e le hau fuefue
ua lea o toi iai nisi. Ua lea toi iai e o mai lava le taimi nei. Fia me ma la auli ma sa tiu ma tu mli whana su lau vi ma le fas a toa. E le ai se tau wha vau e mauti noa. E le ai se tau wha vau. Pau le mea lea ua mauti noa. Tau te le tani tonu lava pe ai sea. O ai nei mea ia te o tau ma le tau no fua inga. Na o me whaateli na ilo o tau loto ita. Ma o tau sanga ma mai ai lava. Ai sea wale iai se whaola ina po se la vea i o tau mai whamisnonga ia. O lea o tau tutu lai ai. I whamisnonga ia o lea ua tau tutu lai. O lea tau tutu lai fo i nisi. Ai sea o ai ia te oe sa tiu ma le whamisnonga maulunga le fefefe. Ma pala ai e lau i unga o whamisnonga. Ai sea me ua tuai ina lau i unga o whamisnonga. Ai sea e tolo tolo so ai, ma tolo le whamisnonga, wa lewa na tau na whatau no. Ana o au o e sa tiu, vawe ese loa le tele o whamisnonga mai o tau tau au manu, o lo e maua le malosi ma le ola. Ia toi whamanatu atu fia me ma le vaenga. O le whaapongai wa ato atua ailo o tau whaatinuino o tiu te whaatau si mea le tua, o nei le i tō fia ina o tau e le tua ma Samoa. Ioe, ia tō manino le fia me ma le tō whainga malo, o le whaapongai wa le ato atua ailo o tau whaatinuino o tiu te whaatau si mea le tua, o nei le i tō fia ina o tau e le tua ma Samoa. O le mea foi le nā e le o iai whaatasi le tua e mea tō te whaia. O le whaapunga sa o lava Samoa, o fia me, ma whai pule uma le whaas, sa tiu perese ma whamsinonga ma walunga, tui mali whano so lau vi ma whai whi au le whaas, e le o tō ni tausi mea le tua e tusa lava polo o tō taita ia Samoa i le taimi nei. E le o tō ni tausi mea le tua. O lo sila fia le lei e le tua le nā mea. E le o tō ni tausi mea tō fia ina ma filifilia e le tua. E le filifilia e le tua o tō ma Samoa. E le o tō fuela ni tausi mea le tua ma le tunu. A o tō o whao mea. O tō o ngā oi ma le au fasio tangata. O lo o pule tutu ina ma pule wha fita Samoa le taimine. O tō ngā oi ma whaua umatupe tangata Samoa ma ala tō mea tō tino mo o tō lava. Wa lava le ainu u. Whaftai lava i ta māmati nā mātua wha maruru atu. Tō langa nālo iai le tātou whai ngā māloa mō le sila fia. O la tō e le ni tausi mea e le tua. Tusa lava po la tō lo taita ia tātou i nei taimi. O lo sila fia le leie le tu le nā mea, e leo o tō o na tausi mea tō fia mawhirifilia le tua ma Samoa, a o tō o whao mea, o tō o ngā oi, o tō o le au fasio tangata, o lo pule tutu ina ma pule wha fita Samoa i le teimi nei. O tō ngā oi ma whao o matupe tangata Samoa ma ala tō mea tō tina mō o tō lava. Whaftai tele lava inu u. Nangana, ya, nofo le upo le tua, tato malama, i manino le tato savalinga, i le ala le wha moe, o le sailinga o le amio tonu, a wael le manui o sio tato atinu pele o Samoa, soifua. Alo, lau a fionga le tapau whaasina, mo le manu tai au, nei tai au, ua whaafonga fo i le madu le atunu, mai se lava i le au sina se tātou atunu, tātou manu tai au, ia po le afiong pa ia le atua, ia whaamanatu pea e le ni upu ato le afoa, o upu mai le afionga pa ia le atua, ia e whaatusa, i tūlanga o loo iei nei so tātou, le tātou savalinga i le ngata le savalinga wha le malo, ia au le savalinga wha le whaatuatua, wa le whanga ina pea o tātou tangata, ina ia tātou maua le malo le atua, ia ma whaatua tele eile na au a inga i le ola i whaavavau, ia pe a whai e te maua le na ola i whaavavau,
Malo whaafitai mo le upu fola le nei tai au. Ia, o fola le upu le nei tai au, o manatua le pesi. Whanongolongo so o iai o le liki o, ia so ia le lua api. E le lei, le au ngā oi. E le ai se oi. Ia, mai se tātou pese salami ai fo i lea fiong pa ia le atua. Ia, ai uvale. Ala me le a me se pese mo au ngā oi ma lau whao. Me se pese mo au ngā oi ma lau whao mea. I rato malamalama i rato me la whai ngā oi ma whao tupe le tunu. Ma whai ei mea rato te loto iai. Walau le lei ma maa ona le lei ma. Ma tino le lei le au ngā oi to le fo. Ia e ui lea ia mai se tātou pese. Pupula le
Lua sun mani whami no te ua te ai nei le tu la e valui sini au se talia. Ma lo lava le mafuta mai le malo se tātou atunu. Whaafitai fo i mo tusi mai ia mai se fo i le whala e au me se fo i whaafitai o tātou malu tai au o nei tai au. Talua i le ua mafuta mai le ata noa te sakrai te lunga o tātou wala ata. I le anganga whaaloalo i whaafeiloa i la wafionga i le ata noa te sa malo lava le soifua manuia. Malo le fo lau i langi maa. Malo fo i le tautua atunu. Ua la le lei mai fo i o oele le afionga pele i le nei fo i tūna o le tai au ia vi ia le li fo linga lava na o le fia ia vai ai fo linga o le tātou watua mano lava atanoa ia whapena poi ono o patalo fatu i le nei vaenga o le tai au lau sunga e no ia lau afionga tole foa ia ele ngata i lea ia o le sunga ia Mike ia i le tulanga po o loutou va se tolu i le tātou proklame pa po ina mai sini au se talia i le nei foi vaenga o le tai au o te whatalofa atua i whapitoa i nai o tātou tamā matina mātutua i o tupu mai e o le tātou tunu ia le ngata i leo pa le tua matausi ia le saoao ia male malosi o le tātou tunu ia me se foi ia le whana witi e to tele o lo ia o ngai le nei foi teimi ia o lo ia foi nisi o lo ia i malo longa ia puole o le pao le tuanga ma le tuanga ia matou te pata atu ni vaenga o le tai au atalo patu i foi ia i latou o lo mai mo mai lunga o penga tawhai langi le api o folinga ma le YouTube ia ma lo lava le soifua manuia i le malelangi e mama e le nei foi tai au poubi ia le tua o mo foi le nei ava noa ma le tātou so tainga i le nei tai au tā lofa e no patalo patu i la uafionga tole a foa ia ma le sunga ia Mike i le nei tai au ia tātou tau whai whamalo i le alofa ma le anga leo le atua la uafionga le ata noa te sa ia o lea fo i o lo whaafeiloa i mai le matou au tustusi lunga o apio fōlinga i la uafionga pele o te talitonu o lo whaapena fo i lunga o le tātou YouTube ia whaafeiloa i mai fo i a te oe te whaitau ai fo i se taimi ia ai malo lava le soifua maua o lea fatua umatu tātou malu tai au ia o le whamanatu po o le tātou fo i lea sa e whaafonga ma ia o le awina tu fo ia o le au na le ana le tō vine fia maua mai ni fuore vine ia ai whakango whiroa le au ngāruru e vinge fasi yoki umawo o ai le atali o le ana le tō vine ia ni sau ia le o le manu tai au ia o whapea loa leo ia o tausi mea uma lava ale mama whainga malo le fast e o ai whaiwhi au o langolangoina o le au ngā oi i whaasolo uma mai ale o le alau te ata lau fionga le ata noa te sawai sa e whainga nuenga fo i le rua api ia so ia i whaasaua fo i o musika e lan musika le whap e le lei le au ngā oi e le ai se oi a o le ala o te ata i fo i nei tai au i lau a fionga le ata noa te sa ia ui lea ia o me si fo whaafonga mai fo ia le au ngā oi i le tātou malu o le tai au ia e toi sui ei fo i no rātou fo i langona se manu o lo i le taimia le atua e le ita le taimia le atua mo le tangata to wa le taimia le taimia le atua le taimia le tapi i li mai ia na e alu ala ia le apeke ngā oi ngā alu ngā oi ia a fai fo e ke murirua e ke alu murirua ia le taimia le atua e tatau ona salamo o le ita le taimia le atua e tatau ona salamo a telefo ia nanga leo e tala no le taimi le atua le taimi le tangata o le taimi le atua na te whai mai e piri ma a le taimi le tangata lai whalongo mai lai whalongo mai tangata i nona taimi longo vinga na a o malole wala awa le atua whai leo so fufua ngai lau taimi wan me le o te fia tuturia lau pese le au ngā oi ale roa upo le pese o le pisa po
Le ai. O te fia so so ania tu nanga pe de o palengi o polo pesi. E le au ngā oi. E fia e le se oi. E le mena misi. A fa fera au ngā oi lai mamai. E te tanon fa popo ai. Wa matau te me vala me le tu e te lenga oi. A wa mai. Wa mai lo fa ma wa lunga. Ma lo fa so sai de tu nu. E mo ina mai le o ngā oi. E le wa to te leo tātou vaenga i o le fas. Wa mamai. Te tano te sa. I nisi o te vai i fōringa. O le eni fōringa fōna o fōringa lefa. Ma fua mai. Ona o lea. O le tāwhiofi i te tonu. Le tele o mea whale tonu. A te tano te sa. E tele lo mea whale tonu o tāwhi tonu. Ma ai alo fōringa whapena. O nisi o la tau e leo le nei se maro longa. Le lese o nisi i pe whapea mai. Ia, le kia. Wa halu e whapena le ai. E lo whale tua. E tu o tu lava le amanoa ia te oi te mafo whawai. E leo tu ai. Peo tu langana rei nei. E mana mia fui la tau se whautuanga e watu iai. E leo tu ai. Temi nei. Salamo. Pea na whai atu. E leo awai le tua e le tātou se singa fu ale na whai. Langa e leo atangia mai ai se whaale lenga. E leo atangia mai se loto salamo. Ia ne o tātou wawa ai. Ia wa sau. O vai atu nunga. Kile o pesa o nge meo vai ku nunga. Oso me le haka o fia me nunga le tupe. Pea wha pea tau nuna wha moe moe a tatnoa. Ia pese manatu nā tale tuani pese ai nuu. Nai misi au mamai. Ya, malu tai to le fo le sau ki kilo fo ye ile pona po ile faata mai le o le tato tupe fo wa le fa pe e te tau na au mai tu ile tai ile te so tai au ya o le memo mua no vai ai no fia ai po ai lai ile ata e ata po ile wa le tato ke lo umataru na pa mai Samoa o ata o tai o le malo sai ai me se le fionga ya le fionga ya i le sunga ya Maleifua tanu mo fi le sa tato vai ai ia na toi sui foi la ia au fia vai la o ia la le ato tu maleri fa no le o lo avea ma la o le tato malo i le so ia pisa ia ia fa no ai le tulanga po le o tato tilo tu ne ia a fa pe le ato tonu le la faunga lono winga no fa pe le o le ma a mo le amana ia le ao le malo le amana ia le ao le malo wa ia te wa ia ele fa mo se a po se tamai tai ele fa mo se tamai tai sa mo e o ave le fa mo e tau na ave le fa mo o tai ole ao le malo lo tanto o tunu ia ole fa no ngal nai no vai ia ida sona po ia pe tai ia ole lo ia le manatu ia ole fainga malo ole tamai tai mo le o se pale mia o Samoa pa tato te lo le ia ia fo se tau sanga se temi o luma tu la ni to se tamai tai pale mia o tato o tunu ale me silion fa tau pa ia manu le malo o le officer sili le nao le tātou o tunu. Ia ai rea pe ole amana ia. Ole amana ia le fionga le tama ainga. O lo whanua noanga na ia ile afo ile mata upule nei ia tole forma anu ona ole whata waina le ao le tātou maro. Ila ole whanua noanga na ia. Ai e tōku ala tangata ia ma le mafu anga. E mana o ia ile ao le malo le tamai tai e mana o foi le gai le ata o le tamai tai pare mia o Samoa pia me nao ia no tilo lo le i tama inga le tanto o tunu ia pe ia foi la na watu le whamtalanga le anana a tole fo le fo na tatala no ai le mata upule le me foi le o tama a inga le sa se mai ai le tua o le fionga fia me ai le o fia me o se tama ainga mo ele le o fia me o se tama ai
o le alo le tama ainga sai kai. Le la ua ese nei tangata le ua tulai mai le tō finga lea o le tama ainga. O le nā fo ila sa tatau na ave iai. Ia le wha mua mua. A le tātou whainga mālo ma le tunu o le nei. Ia le la ua manino fo i le tū mālo. O le ale fionga i le tama ainga o lo tulai mai nei. Le la ua la tō manino nei. E le o amana ia le tulai mai o le a fo o le la tō tama ainga. E whai maa o le mālo le tātou watunu. Ia o le mata upula nai le tau tala noa iai. Ia le tala noa iai, ia le tātou watunu uao. I le whatulangana le nei, wale ua manino mai. E tatau ana toi whasao ia le vaenga le nei a tole po. Ai o le tātou tupe, e le aia sesi e le isanga lua ka la po sanga spul ka la. Ia i loa ai. I kasi arau ki kilo e i loa o le ao le o le matau malo. Tau wana whaaloalo i. Ia pe o le tūlanga nā tole po e whaopopo atu ai ia po i lau saunoanga i le nei tai au e tusai o le mata upu le nei. Mo i le lei. Ainu, ne aso si da fia i le ngei a mewa tupu mai. Ia, whaaftai mo le whaafsili, whaaftai fo i lau a fionga le ata noa te sa, lo fina ngalo fo i whaalia. O le ia tau ale al tangata i e whaalia i lon fina ngalo. Le anga i le se malo na o le fast o le malo o le Samoa, malo tangata uma tātou uma. Ia e tusa le iao o tā langona la o fionga le ata noa al te sa. Ia o te matua i o uofo lava ue i se fia i loa i na matautia. O le fia i loa o le atama i ta i pāle mia. Lua spulmal tolu tau sanga o pāle mia ia tu le epa na fionga le ta i siti. Na te le i whai a lava se mea mata vale whapene. A o ke ofo i le maa. I le i lava le lato le situ o i lunga e le angano fia tangoa o ia, fia tu o i lunga. Ia ata noa, ia ola ua una ia langona. O te le tali a ina le i tu a inga o le uno se furu tala. Whaatari se i ofo ia i lunga i le aol malo. Ia nanga vaale ia ilo no winga o sili atu pale mia. Nai lo le ao le malo. Ia, le tūlanga la lea ua kusa o le ua mai le siu kako whaalongolongo le siu ia ai ku le ulu. E alu le ulu ia, su le mea o lai. Ia o le tūlanga le ua ia nei tato malo, le whainga malo, le ala o fionga le atano. Tiri tali ia ina ia uia le amea. U te whaingoa ina ia ui o le whaamawalunga. Ova le whaamawalunga ma le mingao ma le mawhauwhau. Ki ofo le maa. Ai wile ia o le al tatou mea o le amawhai o le ai whapea tatou wia ai e lolomi fua nei tupe ia le ne na tau saunoa nei le fionga le ta isili e lata i se fulu miliona e tā ai tupe nei ai le ngira kokupe a o le ko ngia fo mai le e oi le atunu le taunga tāru soifuaka ia na mai la oi le atunu le i oni fuala au ia wile ia lai sila le atua lo peka ai whaakasi aia malana lua ono sifutala ia malo whaaloa. Alo. Ia te ua ia whina lea atatanoa te sa ma ainu. E leia se me tupufua atatanoa. Ia e moni mwhamaoni lea upu. E leia se me tupufua. Lea wa alu te ewa sau. Tātou lo le nei lava i te leo teimi tātou te whaasoa. Wata tala e le tua ia tangata ni e whaimea nei. Ioi, i le ale a wala wata tala ai. Se whai loa mai ai i le tua tangata nei ai tātou. Tangata nei o se mea wa tupu ma tātou malo. O se a onga tele mo tātou. Tātou lava. Lea pena sau noa le fionga le te sili a Dr. Tule Epa. Se teimi mua nei tanu mai na whaavai le tātou atunu. Wa o mai e te mea whaapea i te tonu se o tātou atunu. O lea la fi au tā ua le nei e o i le awhinga renga to tofia le tua. Tāno whai ngā renga le tua. I le tātou whaasoa ni nei tai au. O nāna wa tau mai le ata o le au tausi mea o ai. O la tō ma whinga renga to tofia le tua. O la tō le au tausi mea nā le atunu. Lea la lewa whai wa ili tātou mawha whaunga whalanganga. Wa le tausi mea. Aua wa mea matangata ngā oi ma le au whao mea. O le mena lewa tupu mai le ata lea matulanga nā
o se lapta inga tele ana mo le anga I mo le manu o Samoa mo le anga I luma. Ioi, vai ni wha pe Manuel tatu atu nuu I wawa ai atu le atau o fia me. I le hea se si e wha pe e pawale mela e a kangia mai ai, o le mafau faunga o lo tua mene, mua mua, o le fia, o le wha maua lunga ma le fia I loa. A le tatu atu nuu. Mo lewa na sau tatu atu nuu mai o na tupu mo na li liu mai le tonu le wha vai o tama ainga, sa sau lawa. Ma tau lia fole tatu atu nuu sa sau lava sa wha pera an sau si o tatu atu nuu ia o tama ainga ai a beana ato matai tai. Na o mnor vai teimi o le fionga ia tupua lo efi. Se roi teimi na wa sau vai se tangata le swafa e le se swafa tama ainga. Tau ave le swafa pare mia. Se sa o mai ai lunga le tama ainga se ia imta afa finale ia fa pena fo ia tupua. Sau sao ali swafa lea tupu la efi. Le ala me lewa tupu me nei I le sunga po le fitalenga ia tupu la efi. Lewa swafa nei ia tupua. O lea, wa matua lea ma ia ina lava lato, aisea, ma fua ma ia me nei. Le whila wo o mai nei le teimi o fia me. E o Naomi. O Naomi ia po fia me Naomi. O le mele nei me ana wa confuse le tunu. Le moni le lo sa nuanga ata norte sa. O fia me o le swafa matai. Ioi. Mai le faso longa o swafa finale. Ele ia se tala faso le pito fa pea o mata afa o na tali po na fine fia me ele ai. E iai lava ia le fa na o mata afa. Le tangata le na vea ma mata afa mua na hawa na fai mahao le mata afa. Tangata le na swafa ia mata afa na fa e mai le ao le mata afa. Le wa sawe ne le tatu atunu. Le tau o fa sua man auwi. O le mena le fai atu ia, wa suli le sawe ne fia me. O suli fina le o sau lalo fa sua man auwi. O le mena fai atu ila lau whamtalanga whenga le ata tanua. Ia manino le atunu. Awala vea wha pia wa swafa le matai le ngai makuli le matai le tu lalo le mele. E iai lava suli le mata afa. E iai fai whanau a mata afa. Le wha solo mai ila tau e o vina le wha solo I le ao le mata afa. O le mena le iai nei. E ese lava le matai. Ese fo ile ngoa. Mena le ata u wha pia o Naomi. O Naomi, o le hafinga, o le mata afa, muli nuu, le lua. Ia wa uma lalon tama, wa uma foi. Ai alanga ta tau pia na whai u ia Naomi, ia mata afa, langa o lon tama. Ioi. Ia, na umai leina. Le ala uma tai ia Naomi I swafa fia me. E le mawhaina na mai wha pia o se tama inga, ia pia mai wha pia o se tupu. E le ai. Nai mana malama le tunu. E tutuso o mamatai a tātou. Pau le se senga le iai. O le tama ainga. Ia lai moni elau saunoanga. Tai fo I mela lau tala I le se leni lea. Se temi mua le watu uai se ata o se tangata e le o se tama ainga. I li tonu al tupe le tunu. E le o sana tupe. O le atu uai fuoronga aka. O le tupe le tunu. O ai le ta tauna tu ai le ata le tupe le tunu. O le au le atunu. O ai le ave mahao le tunu teimine. O ia tonu ana ta tauna tu longa ata I tu tonu le tupe le tunu. E le se tupe a fia me mano na inga. E le osanga kupe. A fia fai kupe, alu via fai songa aka ku e longa ngali. Ko o kupe le akumu. Mene na fa apea tatou ia ai se talaula. Ale o tatou va ai atu lava. Wa mo I fo ale mea. Ele se kupe a fia me ma songa ainga. Ku lo wa fa fo anga Samoa. O le kupe le akumu. O ai e ka kaunga ku ulonga haka ka kaunga le kupe le akumu. Ia o tatou loa se tangata wa mawa entu lai mai I le atu nuu pa fa pe o tatou I le tama ainga. O tu le epa wa luas fu mai tolu tau sanga a vea ma pale mia o Samoa. Fai ngā renga I tonu Samoa. O lona ma fau man mia I tatu atu nuu. Ai tu atu lai a fia me. Na sawa fia me ia, sawa Naomi aru sa oro I lunga I tūlanga wha batai na sawai.
O le ane mea na la tu ai wholonga aka I lunga I tupe le tunu. E ne ai se tu se ata le tupe le tunu. E tu I ei le ao le malo o le tunu. O ai le ave mao. O tu mali whanu. Ioe. O tu mali whanu e taun tu yelo nata. Ia te lelo ia po le fionga fo ia pina le a tu ia tua tu po tamasese. Ia adanga lewo o mai tu mali whanu nei teme te lelo po e. E tu i le ata peia na amai le whaavai. Na tu amata na tu i le ata o le ata maari e tua. Mai nei sa o lelo sanuanga ata tano te sa. A fia fai se tupe a fia mea ia anu i e fai so ngā haka ku I longa kupe. Tu o le tupe le atunu. Kupe le kungu e ia uma ia tangata. Longa winga ai naku e o le tupe le atunu e ke mika le tupe le atunu. E le se kupe a fia mea. E le o ia foi se ao se malo. Ali. O ia ngas ka mai kai palemia la pe umar ni kausanga le ke nga umala ia le ko fo ia le ia la longa pa usisi kulo wa fa fonga le tunu. On menei. On vuntua I sori fa vai le la wa o fa me mena ka fa me a fina le a tano a ave fa msinonga mena ka fa me. E mana le ia la to le menei o le me o fa le me wa tu o mai le tu le vanoa si fa ma si ai. O le teimi lava te vai, ongo se furu anga sala ke kele nga whai al whainga maharoria. Ia, e nangi e pēa le whainga maharo anga sala, sori wha vai, sori ko la whong, so se keime ke vai e le pepa, ia, wakuia, kasi kou sori wha vai nga wawaku. Ia, mamori a kura sori kula whong o mar sori wha vai. Ia wai lo le leia tangata, o le haka o fia me. E le mawhau tua atu me le atupun me nei. E lua, e le se tupe anai, o le tupe o le malo Samoa. E tuu ei le ata o le ao o le malo Samoa. Ia pe o tali atu na ata tanoa. E tene na vanisi meta te fia tau tala iai. Ia ai, mana ia na whawhaingofia mo ta māma ti nā mātua. Wai whanonga le tala na whamei Jesu, o ai le ata na tupe, kai sala. Ave mea kai sala ia kai sala. Longa winga oi le atanga iai, o fia me, ave la mea fia me. Ia mana malama le nei. Ia le ata le ta tauna tui, o le ata o Samoa, o le ao o le malo Samoa, o le image ngā tātou, so se me tātou teo ai. O le tātou wao, o le tātou malo Samoa, o le tātou whaavai le tua Samoa. Ia, sa sili lona me se aka Yesu, pia whape, tu ilo le ata tato li faola o le ao na o le karesia. Ai mani ai o le ao le karesia o Yesu. O le ao le malo Samoa o ai. Tu mili fanu temi nei. Al fa vai o Samoa o le atua. Ma ka o kia me e tupu mai ata tanua te sa. A ua vai le aka de kulo wal fa fonga Samoa ke feangu ye. Ingo ye le soli fa vai soli kula fonga. Yeah. Ya, pero tala tuna tanoa e tu lau ata mama tinar ke meo ke vai e kupe lea o le mengo ke feangu iai. Ingo iai le image o le soli whaavai, soli tu la fung. Ya, pero le tala tuna tanoa e nā whai mta upu. Ia. Pata ia, hoi tore popo le wharinga lo pinangalo fo i le mata upu le ua tātou tala noa iai le nei tae au. Wai a e mafo o le tele o mafo konga I mea le fetau ia le tulanga le wo ia le tato sele ia wa le siana me le ngata o le ata o lo faaria mai ia o lo mafo faula le is it necessary pe eta ua le mele o to fai o se swinga o ia le tupe le tembile ne awa o le mea tonu aia, 5 tausanga o le mea tatau. Se lau tausanga o le mea tatau. A o le 5 o le ono se 10 tausanga. E matua I le tau lia lava le na whainu bera ko I le whaasolonga. O aso whaailonga ina e tatau ona amana ia e tangata I lato I le lato whaasino manga pe amana ia tunu ia le tūlanga la leo iei. Woso whanga o ngā tutonu o lono winga sau mai le 5 se fulu, 1 se fulu, se lau.
ai o achievements fo le to tonu o limas puluman selau o mea nai whata waina le so wang o le o langa le o tātou le tātou te iei ai le whata waina le ono skulu whata waina le lima skulu whata waina le selau o le tūlanga mā sani ale na o loo iai ia so se whainga mā lo ai le lalolangi le nei ai le tau dia se ono skulu ia ese lane me le wanga iai ia le tūlanga le masalo ale fa pe mai lang o luai ole pare bia le Samoa nga ye le ngospu tae po na nei wangalo matuanga no te vanga na o tula mai le ono se pulu pepa le era anga i melta to tunu ya ai fa senga fo i tupe fo i o faita nga tupe ale fo i fale tupe ia po o temi fo le tupe teua a fai business ole au so ese ai ale nei ono se futa la limas futa la fai ngo fi limas ful selau limas ful lu selau limas ful kol selau mena ne la ye la ese foi dal pa putunga le ono futa la to wala ngai le kau li foi le pa pe a ongos ful ma le ongos ful selau lu ful ai limas ful ma le ongos ful selau se ful ia e musa se ai foi ni vai ka tupe a fale tupe ma business eu tu ranga na foi e te tau ana pe tu na ilele ele malo ia ona nga ilola ia a foi e fai se tonu lele ai fa pe foi lele ia wa lenga lena lena ye nei ia na swinga ia na ia i tatou sele ia ale foi da ale uto e fai la umsalo le pe na ole le walu sfulta usanga o le fionga tui Maleifua ia le toa umatu ia le fionga ia tukua tamases ia lona winga penga sfulu waka ram fai swing ia kilo i Maleifua ia o lai mau wala ko ia o le lusa la ko sanga o la ia le ataitas o wala nga fo ia ngona ele tau ngo pie ia le fatu peina o vaenga ni ia ona tātou ala le malo le wasui whaakolu le within 20 years mela na hone le tala whenga i tele le ta tau na tilo le tau e whaatino ina ia vaenga ne ia awa le tau kongi kankala ponga tātou e le kongi le whainga malo le pas so te kaua langa kilo le ia i mea ngā mai o le whainga malo fo o le whainga malo fo le ai afa il taimi le nei tu ile whaitaunga o pālota o le lua ape luatas le ko ke le mamao kwa ka pāloka kanga ka pāloka ale HRPP nei lo le fast ia pita iane la le ua whai unga nei ia le kako ke lo uma o telo tangata pālota le HRPP pe awa pe tiro ia le vaenga le na ai le titi tangata pāloka ale apo ia le tua i le tua Samoa tas mena na foi le tau ana ma fau le ia ia ai peta ia ia le ka ku va ia le ata le la fața la mo ta o le pape e o mai lo tua ma mata ona faonga ia le la sale le ia ka ku pe le sai ata tu tiro ko sulka la ia te min nei fou la tamai le ia sulka la e ia la se winga e a foi le fa ko mangi ia na su ia le ko la ko su ia ia tu langa va pena awale le tātou se malo ko le e fo ia tavole vale solo tavole se benga malo ko e kavale solo ia ona tonu fai ai ta wa on fai tonu fai mau tu ia awase manui o le tātou tu maleanga inga no ia pa sa fa po tu na to le fo tu sai malo sa no ngai le fo taia malo atano ona nganga tonu ana pulmene na fa atu a fai o se tupe ale atu no tupe ia le ata o le ao le malo ia le sa sango le mu ia o ai la to ngia le tupe le pe ala talata le se full million pe fai feno fa pe atu iva million pe val million on me na vetas o ai onga le kupenga se kupe fia me malonga ainga se kupe fia me malonga ainga o se kupe fia me malanga fast male la ku vai nga fai
o le kupe le atu nuu atoa. Kupe tangata ata tanoa iei oe maa wai nuu ma lau whafonga o malmoto Samoa vi ingo le tua. A tu uala le fia sau, pa loka la le ata. Pa loka po ai le ata te kaunga ku o le kupe le atu nuu. Mea nata o le pule tutu. Mea nata o le soli whaavae, soli tu la fono, le muli tu langa vaea, ta mama tina matua, na mata mai tato po kalame ata tanoa, Mike. Mena le te whai atu e ata tanoa, le wai mo tonu mai lava le mea sa tau whaata atu. O le tūlanga tonu ana ata tanoa te sa, to lo wale whafonga. Mana ia fo ile si le saunoanga a tautua le maota siu a telefon. Ana ia fo ile saunoanga tautua le maota siu Yeremia. Whapea mai la wafionga telefon. Ele o se tupe le atunu, o le tupe le fast, o le mafua anga le na, o le tu iai o le ata o tamaita i pale mia. Awa e pule lava le fast i mea e fai, o le upo le fionga le atua ya Israelu, wa avea le mea le lei ma mea le anga. Ai avea mea le anga ma mea le lei. Wa le ai se poto mai le atua, manuia le po kaname. Ia o, langona nao nisi o le mamalua le atunu. Langona nao nisi o le mamalua le atunu le. Wa fai mai fo ilunga le tata upenga te fai langi la wa fionga le ata noa tesa. Ia o tūlanga na o te taritonu. E na o le fast lava ia e fia ia i le ata o fia me. A tonu fo ia nisi o le fast. E le o fia ia i le ata o fia me. Ia ai o te taritonu. O le atunu atoa. O le latou lava ia fao baba ai ma latou fao lulunga. O le hao le malo. Mana tua fo ile ana la vea ile saunoanga le fionga ile taita isili. O le ana ia ave eseina le upu le hao mamalu. Ai tu ia ina le hao. Ia ona o fetusi ia inga fo i wafaya fo i e se tasi fo i sa avea o mahao. Ia po le fionga fo i atupua. Ia a o tātou lava. Ki ngā lava na ave ese. Ai tātou te fia lava o le hao mamalu. Hao mamalu. Lenga wa masani ai tātou. Mane masiofu. Hao mamalu, mane masiofu. Ia ane ngei wa ese ngei mea wa pale mia. O le mea te tau whamau se manatu a te tanoa. E iai le mafu anga o menei. E te tauna tilo e tangata lau tele o le atunu. O le mea e whawhai ngō fia te tanoa. O ai e onga le se leni lea. O le tali. Se leni le maro Samoa. Mea lava o le maro Samoa. O ai na le tangata lea ta o le maro Samoa. Lea e pito ai lunga whine pe taua lunga i lea nganuu matulanga uma wharupulipuina sio tatua tunu. Le fionga ia tui malili whanu. Ia po le fionga fo ia mtaafa. Po le fionga fo ia tupua. Ia po le sunga fo ia mari toa. La tauvia lea ai mese lava la tumli whanu lo tu mai nei. O le tupe la, ele se tupe le fast. O le tupe le atunu. O i lea wa sawai le pule tutu o le fast. Mana tua foi menen tato talanoa e foi le news na sau le wa ave le tusi le fakasa e fie loa po le asa o la bertu langa le fai poponga tusa. O ina a loko a kamanei e fakanga le melea o le ala se va ai le tunu. O le me tonu wana le tau le mta upulea na le ala wa mai nei le a fai se tupe a le tunu e ta taula o na pa lota a to le tunu pe a fai vole tu ai se tama inga le pina le tupe le da taulola na pa lota mo le tunu wa le se tupe se o le tupe le na mata mai alfa va Samoa o le atole al mani to e te taualanta to wo ia a ngai pe ia ne mena mata mai wa avel famisnunga e follow lava le mena amata mai ai e malo lava le mena amata mai ai por fa vai o Samoa e le tauna tu mamainga le atale le ave mamea fina le tati ofo foi ta ita ia ia wanga vai mai sole
Wao ia, a whapeo te maua, lea mo mana tau ke, le ngā ngō whiangu, inga wale koe whawhoi di penke, whaka me ngea o kai dosi furu whamani mori. Kero koe kala meira, koe me ngea o kai dosi furu se kouru whamani mori. Ia, pe meia sau lima se furu, mala o se furu kala se kasi, au la koe ke le lau whaka le whamani mori ke le, a me se mea ngā whamani mori. Aisi a, langa leka ke ai le sori whaavae, sori kula whongo, wa mea ngenga langa sao whanga, o le solinga o le whaavae, mo le solinga o le kula whongo, whaavae o Samoa, soli le kua, o le whainga malo le sala, ke mea ke ai kupenge o le sala, aisi a, langa e leo se kupe o le kungu, o le kupe la ko, ai whao ngā i kupe o le kungu, whao ngā i le image o le kungu, o fia me e le kakaunga palemia, e le kakaunga ku e so ngā kai, ia le whaka pale mai ngei al pale mia, sa ku e ngā kamaku le e paua lewa ngā pale mai le kofi pale mia. E se le mawhau whauma le ango ango. Ia, whai mai ko mengia tā sisi. Tā tanga i le lei i le atori tupe, e tolu ta i ono se furu tā nā, o le whailonga nā, o le manu whi ai, ono, God bless Samoa. Whatever na whaivalo anga i le manu whi ai, po le whailonga o le ono. Ia anō winga na, le ro pesa o ia tasisi. No winga a e talia ina tupe leo e talia ina leo. Mata kia ngai mea atanoa yo e mania foi e le tatauna tu mamaina e le va pio se to se si tu le ai tatu voi me sa mena ta o le fuao ina le tunu na mata mai tu singa ia mata ta mai e tangata fa mai o le ya o le awa fie me o le awa nga fie me o le awa le tunu le awa na le fie tu tuina yo e tofu ia i tu maloma la to wow yo ia o awa na pe na famtraina foi no teatro o le tunu o le tama ainga longo vinga o ai el tama ainga wa pale mai ai fitawi mai le filfilinga o le tunu ia o ia na o to mli fano la ye nei e ka una fe ka mo la ingo ku mli fano pe folinga me de ka uria ia o le tūlanga lava nā iai lau a whionga ata noa te sā. Me se fwoi whafonga anga le malo le atunu. Matau lia le ana matua i matila mai lava le. Au mai fwoi o le tala na ola uli ma Brenda ia isi toi ino tupua e tā pena o ia lea o le a. Ana e lea o le asaso, lea o le ato sa. Ana e si la fia le leila o mene uman tā pena le HRPP. Ma le fionga tai sili uma le sili ma tu sa tu sai ma le fa vai ia ona toi fai le le sili ma e o mea ele sili ma na au mai ia ile fast ona wala tau le ma fai lava ona fa malolo ina le fionga ia tu ma le lifano le wa mafuai ona fa wa upele se furu le ia le tulanga na le o mai ia le me fo ile ma wai ngofo ia le fai ole le sisingo le fu ai ia le ko sa ole o masfuka la sa o le wa ia le pare mia o le fai longa le o taua vai tau fua mai le ka ko vai ko le kifafo i le lua o le whainga malo sori whawai to e sori tu la fono whaftai tele lava taua po taua o le nganga whinani ai pea na tawhai atu wa tatala mai le tua. So se teimi lava e te waai e le note lea pea out mai tua. E whamatala mai e tātou o le whainga malo sori whawai, sori tu la fono. Le mena lea whina lea a tatanua te sa. Ia, i la ua tanto nunga, ma la ua mawhauwhau. Le hawa tātou wawa ai pe iai, le ua tu tupu a mea nen tātou tana noa iai. Le la whai tātou sisi ngā fua, le o iai ma se whare lenga o iai, i tato whainga marolo tula i mei nei. Le whai wata ai fo i le anga i mai o le whainga renga le tua, wa o mai le o whainga renga le tua, wa i loa e le o whainga renga le tua, me le tupu. Ioe, le ala fo ina e tato te whaaftai le lofa i le tua. No nanga le, e le o tūla fo ina lava i tato. Ia, le tato wanga i pe luma a tatanoa te sa, me sili le wo i. A tanoa matore fo, e maana ia fo. Ia.
Awa aona na whaonga le ono sfuru le. Ia, whapea le pe a whaita ta whaala vilave, whapea le ia, a olo pasese lea. Toru se lau, sori whaavai, sori tu la fono. E ola i pea, ma ola i pea, ma ola. Ia no mi nga whapea mai lo tangata mai ia. O lau lafo lea, kasi sori whaavai. Ia, nisi o lafo lea, o sori kula fongo, ngai roa lea kula whare. O lau ongo se furu rawa sau. Ia ui lea tata noa matole fo, te le lope te lua toi fia. Sau noi lea mta upu ai la whase ese wha. Me sili lewa uman tatou wo iai, tatou pa iai whai mai iai ia. Ia whawhawhinge, o iai, nea la o tatou wo iai. Ia ai, o te toi fia ta noa lava i le whaipoiponga tusa. Whaipoiponga tusa lava lea. Leo te tilo te fo i lunga o penga te whailangi. Ia lea fo i la atau tau eu mai nei mta upu i lea fionga tai siri. Ai ona mta upu nei na mua lava fesiri ai lea fionga tai siri tamai tai pare mia. Se ia mai lava sautali po lea sau fina ngalo i le whaipoiponga tusa pe a ona fesiringia. Ona ua whaatolu ona fesiringia ia e le whainga malole. Whainga malole a le... I whainga malo tutotas. E fo i le mea. Le wha. Le whainga malo, po le asa na finangano, po le asa na finangano i le whaipoiponga tu sa tasi lava lana saunoanga. E le talia ina i Samoa, le talia ina i Samoa le, e le te taui ma le anganuu, ma le kerisiano, anganuu wha kerisiano a Samoa. Ia, ai o te mamori lava le whaafitai i le ekalesia e whakasa mo le langalanga ina o ta upu lea fesiri sa o lava ia. Wa lea lau tatou wa ai e le ia maia se whaamatalanga o le a whapea o le atu se ata se pare mia i tono se tupe. Whai ai lātou, lono winga. A le fesiringia fo i pia tātou te tala noa ina. Te ia tātou au mai fo i whapea ua whaatu la fono ina nei le whaipo i po ato le tama. Ma le teine la ua fionga le ata noa te sa. Ia re whai mai se mana tua ata noa te sa inu. Ia te awai ia tu langa lea. Ia lea ua tātou whatalitali. Tātou whatalitali le tu langa lea. Pau alme tā warisa nuanga inu i te whiwa oso mai nunga whafuasei. I watu langa le ui e teimi nei. Mena wane e fwoi le amata mea fwoi le karisia e whakasa. E tau iai. Ko le ale tu langa iai. I whine le langa le karisia e tasela to funtanga le tausanga. Lango winga la, ia o marimata upulea. Wa o mana so lau pule tono le karisia. E whapena la le taitonunga le iai nei le teimi nei. E te le lava manatu ele ne aso nei o tātou whaalia manatu i o whuri wasenga i alo langa mani matu wasenga o tau mai ngumela ongo. I mai ia tau mai a Julia Mori ia o le whailonga nā o le ongo. Ia e me se whailo mafuta mai le fionga ia manusina Bert Joseph i lunga le matu wasenga a te tanoa te saama ainu ia a mwhuua mausia vanoa le fionga fo i le ia fina le ia manusina Bert Joseph malo lava le Talofa manusina Bert Joseph ia nunga le matawasenga pero tu langa na lewa ma o lo fianga e fai mai manatu le tunu e te tau na fai mai la to manatu e te tau o na fai mai la to manatu ia mafa leo atu la to manatu i te tu langa le nei e leo ni tupe la to o tupe le tunu o lo na fai mai le tunu e tu iai ia le hao le malo. Pe ia tu langa na iai, le lau o tau langa le se tau talanga i le whaipoponga te tusa. Ia le mena na le wa oman tato tala noa mo iai, mo mawhaina watu i manatu. Le foi wala to ilo ainga longa winga, e le te tau tato maroloa te tano te sa. Mata i tu le lei mea ia fina le, a wā le whaafonga anga o ta māmati nā mātua, o le lato mālo. Ele atu lato e wha meo lato o mwhina le mo mea tau tausi mea le atunu. Al mea moni a data noa, wari ali mai, o lato le au whao mea le atunu. O mea le atunu. E mo i o lato wha mena atu tonu le whaitonu le atunu. Ioi. Ai au le temi, umana whaitonu le atunu. Nto e mai lone i duma le atunu. O le mea le, wo whainga kaanga, whai se fufuanga. Ona
o le ao o le melea po ai le ata te tauna tuu to tonu I. O ai le aka ka kaunga kuu e representinga Samoa I vai fafu o ai. A o mangela ia finale ia fia me na ala ia lea. Koe sa fisis pa mia koe kua sis yak. Oka. Ka lo fai de vivesi o la vivesi le tunu. Talu mai soli fa vai, soli tu la fon. Na malu ar tato tunu ina wa mai. Na tau no mai no fai nga malone soli fa vai, soli tu la fongo. A nga sala lo. Ia ne o fai etu. Pea tu langa nei ai. E fai fu le nga venga. E leo iai le tu no winga le nga lu fu le tato watu tato sisi nga fu a tato no te sa. E fa fena wai le tu na fai mai a te me o si tau langa. Va ai pu ai le ai a. E lo fia le tu no. Le ka wanga au kanga kai mai o aku e kau whaakingo le e aku vinga le mua whai whaako singa ai sia o le fia le aku o le kere pe pelo marikala pe pelo lala me kaunga wha le lei le tunu mua e long yanga i o wha le lei o kango i o finga lo le vaanga le ku e le haka o fia me ia e lo sa wa fia me ka o mai lungo ki le lopo o ai po ai kasi a mea a be ese le haka o fia me ai ku e le haka o le ao le malo Yoe, maka ngā e whaakongo koe ngisi. Me whaanga e le mafo whaur kangaka. Ngāru kangaka e le lava longa si da fia I me whapengei. Ke ia woso ko e langa winga. Ngā o le whaamalaia me whai le kungu le aka lea. Yoe, ke le a mea le a kupu le aka lea. Ka rofar kangaka le a pipi e longa aka I le kupu le kungu. Yoe, maka o lia e mala le a kungu mala ngua mala makua. A whi ku'u e le a kungu le aka lea. Ya, wai non me kupu pa fe ku ne lo ko vai ngi o ke ri si me man yo mo lo te mi ata tano te sa fai me so mana o la ku dunga I a ke ni mo yang po ka ko dunga aka ngo so me ni minunga la o telefone o sa we le page le al fas la mai ia e mai ela ma mai ela ma fa mai o le wasafa ma ya e vai I kanga fa mai o ngimea ai vai ka ngaka le ko mengi I lalo. O whapea. O ke le malama ngi ka ngaka pe malama ia ko le fo. O ke le lo ngi ka ngaka pe ngama fuka ia kia. O aka ia la ia. Wala le menga o whaia. O ngofu le leia pe a male lima minguke ma poloka ma ka ngaka. E kuza pe po a o ka ngā poloka ma whapea. E ka ke mawhau whau. Ka lo whai ngi ka ngaka. La e whai whamakalanga. Aisia. O kangaka nge yang paul me o kanga poloko fa pe karusia mai mau pe nginga udi ya ngo kila ni yel ko kele la kangaka le nge ya kama fai e malama mua ngai ko mengi la ya le kama fai e malama mua ya le la vai nge o la ko kupe ale kiloko mo vale fa vale le si Samoa besal au va ngai la mele mai la ko fodinga lu malanga le mai la ko fodinga lu ngo pepelo pelo menga fe ko lo kala tatanoa ya kia wa ya e le kakau o ko ile ka fia me ai aku ile ka fia me ya ka ko vai podan me ko pu molanga I ruma per kala nga mal faloar na lo lava pa traile sauno ko ile tulanga le e wale ka ko o po I tua ile ya le na sauno ai nu tanto te to ya nga I lo ile mata upule wa e ta u tele mata upune to le po mai nu Ma liela. to u tele mata upune ele ngata ole note le ata to po tato tupe ia ai sa u po ile le si issue le po ile ole o fai po ponga tutusa o fai po ponga tutusa wa e manino ele ai ma se o ka ko ile e mana o ya nga il tato o tunu uile depende o fai po ponga tutusa o le mea taua o le natural lava ia mai le tua o le tama e fai po le teine no mo le o le fanau ia peita I anela ela wa te lea le advancement le o fai mai ele ai mese ia malo o fatas malo o fatas le o una ia mai ele le una ia mai la le mata upu le o le a foi o le gender equality ia ai le matangu ki I mota toua ia Samoa o le matua le tana fiangai
O lana o te manatua fo i se tasi o tamari i fo i sa taita ia le sosaiete le a whawhawhine a Samoa. No whapeu ia po le aso na manatu. O le aso na manatu whaadia i le issue leo le gender issue. Le a le gender equality. Ia ai na whaia le whatana noanga ma le whawhawhine le pelestene o le sosaiete fo i le a whawhawhine i Samoa. E manatua o ia, e tā ua, e le teine ma le tama. E tata tia ese ia le whawhawhine. O nana te loa i nā wā sa pelestene o le sa pelestene o society a whawhawhine. O lona ia manatu. Au le tā ua fua whapea ko korun kangaka. Le inga ko luanga o le tama o le teine. O wā pe o le mena le sa mai whapea le ko korun kangaka. Le ai e kasi ale o le issue ai o le tama ma le teine tama ma le teine o le mamanu fo ina o mene ma me o lo tom fai to mai to e fesu ia le tulanga le o ia le tato o tunu tato te talitonu le fai poiponga le tama ma le teine ai le ai sesi tangata ese atu pe to lu tangata fa pe o se e mo ia le pe ona isano e ai al tangata ta o le whawhawhine but then ele ises tangata e le lua o le tama ma le teine o lo manatu pe ai e wha mautuina pe le whaavai o le tama ma le teine o ila uana e a hoi o wha manuina e le atua e mawhai ai ona toi maua maola tupu ae ia le tangata i le lalolangi e le atua na ia whaia awa e le lola po fesa wai la tangata tolu lona tolu le i lona sao fo ile i tonu fo ile o le reproduction o le tatou lalolangi ia o le melanga o lo ke whaia kwa ia kwa yo io ma fo ima io ina le manatu o i fo yo si tamani ile sa avea ma perestene o society a whawhawhine ai wa maliu nai tau sanga o malia wa mawaya o ia wai le ala te fata wai na le tala le nai fo ia ale sunga nga ia Roger ea fo e lua e tangata le langi na tama maltene there's no third person pa pe o ese se ta o se whawhawhine e mo ia fa upunga na le wavi there's no third person o le tama maltene o le tulanga na ta una fa to wai nei lo le tau fai pe a mai pe ia mata o sa tau mo fai wa le ma watu o le a fai pule le na o le fono tanga le sa tala no ina le mata o pule le na sa fai lana li poti le parlamento le vai solutene ai mai foi le fa tanga ina e le fofonga fetalai ia sui o le vanga fa pu fai le HRPP la to te fisilingia ia le sui fai pule le ale me tau na esa wa le sa para au mai e wa ia nganga wai but then we knew ole a foi ole lai o longa la to tongi mai wa o tangata nei tele tupe lai atu no yo ai misele foi malo fatas tele se le ni e fai e na vala u dia mai tangata e watu se fai ele la to tala ingarea e mana ia foi ele ia o tangata le ele tangata rona tolu ia ona se aki ia lo ka upoka ko lo ya tole nei e pe o tau fa mamla mangala se manatu o ye tu langa nei le mata upule ai no o le gender issue le a fo ile tama ma le teine ma pe o tu langa na le ta o le nei te ia te mil nei ia o le po ai se vido te le ale fa le tonu lo ye wa le o ti man mai nei le o tapa ina nei le vaenga na le e fia ta o le vaenga lona tolu ia watu fo ina ia la toa ia tatau o le tama ma le tama o mai e fai poiponga i nei Samoa ai sila fia le ele ta dia ina na me Samoa mai o te rei lopo i se fai fia au o ele lo la fai ia mai le loko ki fai e fio tau ma ho fau ia upu e fai ia le vaenga le ato le forma no Malo, whaftai lawa whiunga le anta ata noa te sa,
E ala no mana o tu I pe mta upule le ngal vai ngale fai mea kopi ke fo I po fa lua inga le te fo o fa lua ina le tupe le tupe le o te ia o fa ia la to wa ia la to e tato tu I pe fa tai fo ia pe live se yuli wale va no tau ma fa po le afo ile ngole fa la potonga le sa tu fesili ya tu le epa fa tolu langa le nao mai le taimi a vea tu le epa mpale mia fa tolu nao mai fa tolu fo ina te ena tu le epa ele ke tu le epa ni kupe marke ng kupe ai ma popea le kerisiano mai fa saya sa mo tu langa le o le tama mali yo la sa no anga na ata noa o lo wa fo ina ia manatu tu wai pe pia la to e faia la to mea ai a tatou faia lo tu la fono watalia mele lo no winga what the so ani tele e tu la to I le fa no ngai fa vavau e tu sai male a fionga pa ia le atua ia pete fia sa no ala wa fionga le a telefo ai tatau e kalesia malava tau e kalesia fai fe au malava ona tusia ngai fai nga malone po le a tonu lava pe ona tau tana mea fa solo ai pe mo ai foi e kalesia e fa kasai la fionga le ata noa ia ai pe le mai le sa noanga le fionga ia manusina pe Joseph sa te tau ona tu ia le ato sa tiu lai ti e ai fie me lo no ua e fa manatu ai o la ua lea sa tale pea le fa vai o Samoa manatu foi lea ma nei al finangalo le fionga ia manusina pe Joseph fa mai ia e penesa fili fia me tu lau lava fia me la waiola e pinesa fili ia la ua dunga le ea ia le komenia pinesa ai mana ia nai na matu vasenga le tilo ia mana ia te manatu finale wa finale te musu fa la dunga le ea ai pinesa mana ia la ule avesia ia lo manatu dunga ia ai ia pe mane foi lau pe a te noma ai nu ia fa mai e penesa fili fia me wa e ma le ola ua ma losi lo fa maulunga ma lo fia tangata e sa o la unga al fai fe au o tangata fa maulunga e pa ui foi lalo ma pa sala lau ia on manatu na e penesa sa muso e lau ia ai o ke e penesa pa tai lava fa tasi mai sis telesia foi va ke ia ua savali mai se pili o ua ia po se pea le mafofau ni faavai o le atunu faaluaina lo finagalo tolefoa e tusao ale ato le PM i le tupe Samoa i le ai lava ka ingoe moni le telesia tele o manatu o le matavasenga lea ua matuā ingo le mea ua tupu mai ka ke ofo foi e taita ia fia mere le ma ka ke ofo le ma le ma le mea ua tupu mai e le mangi vale ia wa ia onga fa punga fe le vale o mai ia vale longo vinga e le vale uma vale longo vinga e le ma foi vale e le vale uma vale e le make sense a tatuno e le vale uma vale longo vinga ola ko uma vale e ai vale e le vale o le anga me le vale uma vale e once e ku ai o le vale se va ngala wo ku e do pu fa kai vale fa kai e va mai cha kau fa pia e le vale umma le mamalu le palmen ia pe le vale umma le ne va nga fa fai pe le va fa mai e le vale umma vale longo winga no wango fa ia maka mai ola ko vale longa e la vale de ke le ku si vale pe fa pe ku si ia ane la wo fo le la sanga wale ma vale dia yo ko ngama ko senga ngai fa punga ngale ma vale ia o me mana finale o lo finale ele si ia fo i matou pei na ana matawai longo vinga sa le ya le sa no ngadine mai lunga e o foi tongi nei tangata na promisi ai tele me na promisi ai nei tangata
Le ana wo o mai le teimi ne mo tatou tilo o le hanga ia mele mo tupu mai e ana mo sa no le fionga te sili le so nafi aua tatou on sa ka ko wingu le ngol fa nga malo le na ka ko wingu pe ia ama ea e ko ke de so la sisi pangeka le ka ko ke ngofo le pangeka kas yo e koe avaku a koale o onga me ko ke whaia le ku e koe wha fu ia ku le ku ngu ia ki o kou. E o ke mingai e le o ngofu le lei. Mo kwa mawhawhau lisi whai ngā pāloka ai le koe ku lai mai. E waka koe lo umale unga mere ko kupo mai. O isi a kungu ka vai a koe kasi e ka ngaka la kou whai pule ponomu. O ka hoa kala la pisi a kongi e kong. On mea ngā newa kupu ke mingai. E oro ke mi e mai whai ngā pāloka le sau. Ia, e wang whakakai ka kua kungu I Maleifua kungu. O ka si I mea kanga whapea kongi kongo lapis. Mano, telefon ata noa. Tana ata noa e pese sinta uput fia sau no iai. Le ai wa hoi wa tau mai a hoi a le mata upu e pe a hoi o. Koe ai koe kasas ka mai mea lea I le ia wa peo ka ko le fatasi le so na nafi ia ono le ungol manto fa no ma sa a wa ia tu ia oi e mulinu I le so na nafi ia ai alu pe foi le tatou tala noanga ma le fionga I le te sidi le so na nafi ia fa tai wa mai a uma ia tulanga na ia o le matau pu le sa le a foi le sa manto fa msino ai ia ma le a fionga fa muina o papo o eti ia le sa fa manuia ina le matou fa masinonga I le aso ana mapi a wa le matau pule ia le sa tula ia le afionga ia fa muina na ma te ma le sitasi fo I matai o le matou ainga ina I le pea na ma te la I le ina ua tula I mai fa muina I le tausanga I lua fe maltas ia mati o le asolusfulu le solusulono ia fai le a foi le sa fai ia le a foi le fai lo le nufo le al fionga ia fa muina ma ia le aso o le so ia le solusfulu ai le sitalaina le ngoa o le fa muina ia ai fai lo ana matai ia ma ke ero mane matai le ma te ero ia mane matai le na maole ia u mai fonga ke ia u fakula ia ma u mane nu ta u mai mane me fa mai wa u pule tu tasi le pea o pila o mane fa te ma o tu langa langa le ka wila ia ma u ia ele ka tau ia ma u nei o ma u matai fa vai o le nu le wa fo I wa tele me o le fai o matai ai le skala inga I kai fa singo le wa fakula I mama u le mata upula na le wa le na fai unga le patoa fai unga le asona na ia fa tai le tua le na mai le fai unga na ia o solo ia le tausanga le tausanga ho ia a fa muina fa tu la ia se ma u mane nu ia ona ole ma ona onisi tula ai ke ai ko le menga fa ke sa o ma ole a foi ole solo yo mataia ai foi fa muina ia mai se a foi le telo ma wisi mela mai tu mo wala ia telefon manu na pawale le mele la fatali se fa tali ia wala ngole wo umona na ole wo umana fa na ta ofi mai ela I fasa la longa fala wo tele wo umana la foi ia foi lungo newspaper male ea foi wo fai me fasa longa e sanga e ko fa ngale ngole ata noa ia yo o ke no mana mai pesa wala o tala e wala fai la mo le lungo le mongo o e foi o apio folinga ma newspaper nei ma mene le fasa ina le ale o le ngol matoi pule suli ma fe o le matoi ale o sau fo mu nga I fa mai au nge ko fa nga le ngol nga pe ma le mela na hoi le ia te wa ia te la ma mta pule la ma
ole a mai loi male fionga ya fa muina anga le mo fa ka fi mai le ia sua fol mato ai le ngo matai o le mato ai le mato ai ngai I le pe ma oi ia foi tuamu ale mo fa ka ia ole mana le ia le mato lu pato a fio mai ne ia fa muina I le pe pa fa muina to sa ne ia I le pe ale o sau pa me o io le pule tutas eu ka ko loa le pule tutas e ka ko ke mana ma mai le menga ale fa me ngai pule ku kasi pule ele pule fangua pule ka pusa o le mu ai le ai e makua I le ai e makua I ke enga e a hoi e matouia matouia o matou o suli o le telsa ia a o fa mu ngai fa ko sa ngia I tonu le pe pela le matou tu langa nana ye le matou le fa yung le matou fa msinonga nana ia le na solo ia ia le finanga lo fa muina e a fo e fa ku la ia se ma ko o lesi matai ia mau matou o ainga mai le pe ai fa fe o matou nei no lai fo tonu le pe ale la o sa nei fo muina le fa ke se ma ko pio tu langa na fo le e la ngona ia le la e kele la ma kon ka u le la matou fa fe ngai ai male a fo I male fionga fo muina ia males ele o ia ele na o ia se sa o le matou nu I le pe o e sa o mam tai o le matou nu I le pe I la to lava ai fo muina fo ia e sa o ai lona ainga I le matou nu ai le fa pe o ia le sa o fo le e pule ku kasi ai le pe ele o ia fo se sa o fo le nga ke wa ia ko le mu le ai ele o fa vai na le nu o le pe wa ko me ton wale na ma nei pe an tala no I tangata le o le ton o le pe no na mala mai la ia ele tulanga o lo ia le fa tulanga na o matai o le matou nu ia va ia le lo fa le tu le o fa I wina le tulanga le ho le ia ole fa ke o mai ma ko ai nga mai le pe to le fo mai no Mano, I no fionga le ata noa te sa, ia o stala I fia fo, ma mitai fo I le anganga, ma mori fa aftai I le atua, ia lona o lona awai e fo I lo fionga le ata noa te sa, e tu sa fo I mai ti ngasa fianga ia fo ia ona o tulanga lava I tono se to wa fioanga, ia o le fo I sa o fa malama fo I le tato le au ainga, ia e tatano mai mo le ata no te sama no na fa moe o lo malanga atuai o te tali tonu na matua I la vea le o I le kolus I le lawino le losalio ale tina o telesio se kola sitika to ia e me se fo I tali sanga le mamano le atunu o e ale lofa fie I la fionga le ata no te sa ia o le mesili na malta ua o te tali tonu fo isa le I fa pena to mafutai manisi fo I o faumuina ua mawai atu o te taritonu sa o to afile mu lava si o to wa fioanga ia mafuta faatasi wainanga sa o mafuta fo I le masiofo faumuina ana papa ia te masani lava ia paule mea na o le iai lona toe aso ia ona o le ua ulunga le vaalele ia ai te ua tau mai ua maliu masiofo ia a le ua fo I mai ia te taritonu ai la o se nuu mafanafana tou mafutanga mana fo I faumuina wa uma mawai atu ia ai peita ia ne fo ia le fo I faumuina ia e se fo I ona langona a tonu fo I wa fa o Sofia fo I le ali o le lalo langi ia e se ele maro lava le ali o le lalo langi tonu fo ia o ngā mea tupu e toi fau e lon fina ngalo ia wale no fa file mu o le pea malana fionga ia e me se lava I lawa fionga le ata noa te sa sai fo I mtau whainga ia e fa malo mori fa aftai wa to tele fo inisi ele fia tala non mata upu ona onisi fo I tau o laitu ia o wa uia langona le anga le sa no fo tapuai le mamalo le atunu e tusa malo fa fitauli ata no te sa tole fo malo o le vi inga fo I le tua te no te sa ia sa tapo ia fo ia o alu faiva ia lo fionga lo tau tuaina mamalo le tunu e ali tatu tala fo ia sama to tapua e tu lava ele
le fina le alofia le tu langa le whaafonga maro le tunu e te vili mei e tau e alofa atu I lau fionga. Ia e mori e tuai fo I le mātou whaafitai. E lau fionga e tu sa fai ma loto tele whaatino e le whai ngofia nei me oma. E tu rore to I se matai o se nuu ia o se matua I news tele te rena mea ia o lau fionga. Mori mamaro le tunu. Ia ngakua koko. Ia le koko e whaatei nei o e whaate e sei nei o e malawa ainga e me se fwese tasi fo I o tula toa sa lua fui lua lava I ringa le whaatei ina. Ono lua te e atu I tu langa I le masani ele la whanga. Ia peta iane le o fui malama le tunu. Ia na whai e whina le sunga ia o papo ia le nei wha moe. Ia ai lisi aso so ai. Tu a lustara luna matai. Ia mentua le tau se tangata na vea ma se whai whi au. Se tangata na vea ma taitai o lafu ma moe. Po se tangata na vea ma whai whi au. To tofia le tua po si taulanga le tua sisi a whaupunga. Na ia tau whaine nei tūlanga whape nei. E le ngata e le I liuskala inga ia lona matai. Ana o sau nunga whaaliari meila me ia e tau whi ana whaafunga. Whai maro le tunu. Na o le atua lava e whailana pule tūtasi. Ioi, na o le atua lava e sa o lele le angel matangi. O le fina ngalo ngā le atua. E le ai ama se mea nila o langi whainta a fia le fina ngalo. O na o le atua e aveli upu na pule tu tasi. Ioi, e ria via se matai sa mo le upu na. E o whaia mari atua tu lou lava. O le pule wha sao. So se matai lava sa moa. Ai o se paua whapea. O le pule wha sao. I te tonu lau whamisnonga, e lua pule le tilo le whamisnonga. O le pule wha suli, mo le pule wha sao. Ioe. Pauna, po ai lava matai po mata awha, po tumili whano, po tupua. E mua tilo, pe pule wha suli le suafa lea, pe pule wha sao le suafa lea. Longa o vinga, e te latu le tonu, e mua, e le tele la ainga o Samoa e pule whaasuli. E aia o maasuli le suafa lea. Aia o maasuli le mta upu lea. Le mena e ta wele maramalama e mene I o matai. Maramalama. E le roa sau nene matai ku ese ai o le pule ku kasi. E le ai na o le atua e whailanga pule ku kasi. E ngā pule ku kasi longa wingal mga konga ia. O le alfa iaku la vala. O le ala mele wa tune, ma mboni al whaftai I tātou whamsinonga. La mele wa tupu mai. Ia, e o aku langa I langa pura kukasi. Le ai ama se mea na wha, na anga ma ia whamsinonga. Na kongi mai whafuanga pule. O le upu, o le pule whasao. O le tulanga sao ana atatanua te sa. Le lau tātou wawa aine I. O se te mi mua le o whanongo ai se matai sa. Mua sa whapea. O ia, o le pule tūtasi. Ia lawa moni le nei lava. O whera le pule tūtasi. E lawa matanga. Le lunga le pokalame. E lawa whaafonga mai. O whera I lau pule tūtasi. O ngā pule kukasi, I lawa winga e pule ai me umai o whamsinunga e kakaunga pule ai. E amatalia fwere suafale whamuina I tō alara whanga. Le fwoi e whai ua ia fia me waronta maa le whamuina munu u. E se winga o nei tangata. Le foi tato va ia fia me I tangata tutupu mai nei tangata. E sa winga o nei tangata. E fai pupule. Na mana a fia me ia e se le whenua le whamsino sili o le whamsino o plestene o whanua masuafa. Sa wa ia fai lona pule. Manato tangata lea. Ai o la tō e pule ia sa mua pule tūtasi. E le foi wa sau whamuina ia. Nga ona ni kanga kalkongo u lau sunga po lau whianga te tamete sa. Se o gole ai atu lau a whianga. Ia, aile iai. A whele sa mga pule wha maurunga wapenga. Le ua ona skul tolu o tō sami. Ai o le teimi mua whakua uwa ai i le tangata le nei o oi foi o whaumui nā o pap. Toa sau ai whailan sau wha. Ina ua whamanuia i le whamsinonga. Sau loa lea whailana sau whai. Maka uwa ai foi nā le iai. Oi, ai makau kia foi mea ngakup. Sau ai le sau ilunga foi le. A le mako ke ngongofo. O mātou o ola I foi kukongo le ngōringi.
Ale lui fo ia lui fo lunga. No fa pea uia. E sau se no fo le lalo. Fai se mātou tala. Ma mātou tala noa pe tasi pe lua tausanga. Se fa malama i tu ole. Ia tūlanga māsani o le mātou. Ia lama ko va i tole po. Se ua fua ao le mātou. Ua fua ao ele. Ele fa muina le mātou. Ele la ua ia la le mana. A fa pe la vala o le mele le la mana o ai fa muina. O le me fa na ua mo kwai ngo fo saungi ho ala ia ua. O au sulu ke sala ma ko ngo saungi la vala ia I mene. To lima isi matai o le mātou ai. Ia ua makua lolo ai ia le. Ua makua I lolo ale lako fau le fautanga I fatonunga ia fai mai. Fatonunga ia fai mai le temi nei tutono o le matonu. Ia mau no fo sauni fo ia uia. O le fa pena lava ona ma fa masino pea. I tūlanga iai, ia le matonu o pei ona tuina mai ai o matou tua. Nei lo le mele fatu asau nei a tutono o le matonu. Ia ale la usau. Fai. Ia fo ia tūlanga I le tala whengai ma le matou o fio ang. Ia, e le ko mama inga fo ia matou ia tūlanga nei tole fo. Lana ua makua o wia I le matou o fio ang. E la matai fo ile o le utata o matai le malama ile fo tala angol matonu. Lai o ia. Ile ala sa fai. Aia wa pawal mele e tautu ia uia o le me sa. O le mea na tau mai a tau, e lo tama, e lo o pawal na le mea e a fina wai mene, fina I le tonu ma le sao, o le whaatatiang o le mātou lu mai ai le amata. E peo se whaupopotu nā tole foi lau saunoanga, peo na, le sili mai e. Mālo, e whamawina foi whaftai le tali ia se maia, I tūranga foi na whapena, whatautai e foi le whaatatanuanga le whionga te sili le soa nafi. Yo mato tali e ama watu e foi ia whamonianga foi le tali. I lam tali ni o roo iai o tali ni fusu. Ia o te roa foi ia tu mato wawa ai foi nei. Ia le ina senda le mawhau whau ar tambititi. Ia ia le tato nunga ia o te roa masalopo se mai le la whiangai nei mato nei whafu. Pe a whapetu tō ia lau whionga le a whina le aro te sa. Ia e leo manino foi le mta upu. Pau le whaingofia le mato mai tau atu. Tatanoa a whai wakūr ko o ia te oe. Ia, e foi mana tu mawalunga, waka kau foi nga kurko ko ia famuina. Ia e fa malama leitu langa nei. A fia la to e kurko ko, ia waka kau foi nga kurko ko, le minga langa fa ko kurko ko. Se ko le fo. Se ai se fa malama fa nga le mta pu en u ke so mai. Le la fa tu nei. A fa e file multo nu e no ma se famuina. E ka kau nga ko tu langa na. Awa a fai ar tu langa le e le famuina tu ko ngu ai ve vesil ko ngu. E le o le mena e loto i le whamisinonga, e mana o mia le file mūri nu. Ia a whapena le tūlanga le nei e le iese whamuina tō nu, a sa matua le lei ale tō nu. O le anunga le tō nu sai ai, fia. Ia a whapena le ftoa sau ne le whamuina le o papo sau tō nu ai vesi. Ia lau sau vesi le nu alo sau tari le whamisinonga. E wha le aunganga umalawan taru sanga mana mea mana pule tūtasi. E wa kaulonga ko ata no tesa ku ye ko wa ade se maro lo se ka ko fa ku dangar ko ngu ya ai te do o mai ita tom ta po ata no tesa ya malo ya mai a tu nai ya fa tele fo to le fo ye mole fa so ino ko ni nei ta o le o isi ta to mata pu ya me se ko ya le mata pu le se ma to no malo ko le papale e mai la vai la so na fi mal fa tau tai ngol tato por kalan i le tato ko e lo ai le nei taia ai o te ngona ia le na tato wanga i lo tato telefo e ona fa muta mai e le o tato o nanga mai samone ia i le nei fo ia so telefo ma anu ia mato tapo ai atu manuia tato telefo ata tano te sa ai lava o tato telefo ia o le nei taia e au na tu le i le lango mai Miti Edwards maunalo I melepone I Ausitalia, Paula Banks, Masina Le Burton e Christchurch I New Zealand, ma fafangu lela misa I melepone I Ausitalia. Ua whaalia se polenga o le fionga tuatanga loa Joe Annandale, te fono skumiti o ati nae a le fioanga o poutasi whale alili
I le tuai o na whaailoa e le malo o ana whainga whaavai fōu le polkarame o ngā ruenga whaavai teimi. Lata mai nei na fisilingi ai e tanga loa le minister o le matanga ruenga pisinisi ala manui Maleifua le atinu Wayne Fong. I le tūlanga o iai ana suesuenga ai o le talia le atinu toi titi maea o na whaala wai tele loa lea o le whaai unga o le lato suesuenga. O le toi au i lina o le polkalame whaavai teimi na tau mawhai iai ia le whainga malo e suia tu unga peita ai e le imanu ia lava. O nisi o suinga o lo tau mawhai iai o le tuina atu lea o le polkalame whaangaluia lea e komiti ai tu malo la tau te whaatuteia ai le o whaai koi ia le atunu i suinga a wā o le aiai koi ia le whaatu au i tangata pālota e langalanguina le vaenga whaapufa i le whaatutua i le tua Samoa utasi. E manati nisi na tau mai telefo o le te nisi ai tu malo e te le whaau au e manatu nisi toi titi lava i loa e company e ona ngā ruenga ma ave se ai Samoa ai ave i tonga fiti ma Vanuatu ma isi atunu o le Pasifika ai mata fua ai i le tātou tunu. O le atonu fua lua i vau me le aso ia le aso o e nei e whai mai o le ato e tatala ai mo fe malanga inga wa lele i le vao whangalii ma pango i Amerika Samoa. O le mai wa lele na tāpia i se whai uma o whainga malo le HRPP le tusanga i lua whenua sepulu o na o se manatu o le whainga malo i le na teimi e tāpumia o le lua whenua sepulu na amata whaao ngai loa e le matanga ruenga ma o leo whale pui ai ta pena atoa ngā ruenga tau whemalanga inga wa lele i le malai wa lele wha malo e wha wau malo i whareolo o le company a le uria construction ta ngā whalea ma le toe wha lele atoa le malai wa lele i whangalii o le ngā ruenga toe wha lele sa toe teu inai i le no kuanga o tulau e lele ai wa lele o le no kuanga o pākanga o tāwale mane wa lele atoa ua toe wha lelea o ngā ruenga o le toe wha lelea o whangalii wa whaia i le mai ai o whiutanga inga a le malo ma le whioanga o whangalii. Sa iei Samoa le vai aso no te nei se au malanga mai le malo tonga e taita ia lea e se tamai tai o le inga tupu o tonga o Lady Asinate a whakatulolo ma o le wharetua o le kovana o Pavau o le malanga mai Samoa, Lady Asinate, malanga au malanga e whelo iai matina matamaitai o loo lalanga ina, ma whaatau inatu le ia tonga Samoa i Samonei. O loo iai le wha moe o le malo tonga e amata wha o ngā ina le ia tonga mai Samoa i alatou sauninga te tele ma le tāua e le ngata i tonga lava ia ai wha pena fo i tangata anu o tonga o loo au mau papapa au i le lalolangi atoa. O le manatu au tūla o le a singa ia mautinoa o le a lava pea le sapalai o le olo tāua mo le whaatauinatu e le ngata o sa tangata Samoa ai o le a wha au popu loa iai ma tangata anu o tonga o lo moa se feso tainga ma se tasi o lungari mai a whanga i alipata le fionga ia sunga ia Felicia ma Elisabeta na whau e le talaina la tamai nei o se tasi o whala tonga tumo oti Samoa o wha ingoina o le senga ula i le whale tani malo o le tusitala hotel ma sa mawai le apanoa e a si ai loa i e tonga a le au mani i e le malanga mai tonga o le sapeta na ufao o se tinari malima le lei le langa ina o le i e tonga ma e tele ana wha ilonga e manu malo ai tau panga a langa ina o le i e tonga i Samoa o le mea mautinoa foi la o le a mawai e se maki tele e whaatau atu iai le ia tonga Samoa i le tunu o tonga ma o minti na o whaamanianga whaamai o tina o Samoa mo le na tuna tāua o lo o whai nei. Na whai o le vā o le sfultoki na tūhua i le tāno o le atu whareile o le manitonei o le tāno ya whaatau wai e le tū ngā whautaki o le whaiongaina o lona sfultosanga e tūtotaki e Samoa mo le nei tausanga ua ate
lua tolu e lima fautasi o le atau vai le tuunga lea o poinai le komiti o lea pa moe le ono se fulu afe tālā i le whaki mua ma le tai se fulu afe tālā i le umo o le pātu i sātu tati i le tamo le tausanga nei e toi whaade rei ai uma ma tāpena ai fautasi te tati o le atau wā e le wha moe o le tausanga o te tasi o le a wai lea tuunga o pautasi o le tau wai lea tuunga o le senga vao, le Don Bosco, le Torina o Tuamua, tolo le tamoli ma le sā mai ainga i le tai. Na whaalia mo atu e te fono le komiti o le tuunga pautasi o le tūlanga o loo iai sā o a whioanga te tasi o le a whapopo atu iai o le leva o na whaatati. Tia mo le tau sanga o le whamai e leo toe whaonga ina ia fautasi mai tele se ngā ruenga e toe whaia anga iai. Telefona mo le nei aso whaftai le whafonga mai ia manu tele ina kuwhanga le tātou atunu ia e le ngata po i leo le anga ia tu le whai unga o le nei vai aso tātou toe whailo iai i le fiafi o le sā o lo mua. Ai whasoi po ia. Malo, whaftai la wafionga le ata noa te Sā Crichton, mo tātou talafou o le nei tai au, whafonga fo i le mamalo le atunu au e sau noa, wātala i mea tupu le atupu tau tupu mai Samoa, whamanuia te lele atua, au whianga i pia ma tiuta mawhaiva, ma walu so i fua malo lo ina tātou te mafutai, wale longo puia li ino le mamalo le atunu i mea uma, ono o tutupu i Samoa. Ia, fia fo i whaanongolongo atu, ia, o whaamanuia ina fo i au tau mawhainga i pei o na iai. Manuia le nei aso i laua fionga le ata noa te sā, lo whaata fo i whalitua mani no whaalo. Ia, e se si mea, a la tātou tau mawai, ia, tātou toi wheilua i fo i lea so sā, pe apule alofa le atua i momoli atu i ailo so i fua, mano, mātou wona, e fo i ngalo, fitu maai lea la tātou wheilua i ai. Le o le fitu o laua fionga nava e vape. O isori. E a maka, e a se porka na me boka le fia iai. Ai no, wha umar puka la. Kani me koe vevesi koe lau whai au. Wale kako lau whai maa sai le umar puka la. Wha umar puka la. Sala sa o i fo istoia ina i whaatari, tari fitu o whaatari, a o nea, ai whakua mawalo na awa noa i le vana. E le loa mai fo i stoi no ni mea fo i nane fo i mata fea ngai e o i fo ali taimi a matai wo ule fia whakaro fa le mamano le atunu ai na nai tua lo wita ai fa ali atu o lo whaaro aro le mamano le atunu e lao na o fai atu mo la wafionga le ata no tesa e na o le lotu lava e le tua i to le fo ai o na o i tape ai o te taritonu e o ai le aso mali wa to le fo tua e pe saude e sa pe mai ia le fai lo se fa mole e o fe erka ko maliu fe se ko ku le si ruai ku la o la hele u manga ke ule maliu ai ata noa ia fa so fu mai le mama le ma fai nga e sa nga ku le ke le ka e ka ngo ka yo e me le fa pe mai a nga woki ke kwai mai la woki e ma fa nga nga kwai mai ke aro e ka penga le ko ka ma fa ia mala mai ko ngai ko wa foi ko wa fio makala mai a e fai ko pure ku kasi ya ia ngo ka ngolo le pure ia fko sa ro le o ko ngolo va sa e ngo wan we no na ya le o finga le ku la ya e ka ngo wa ka penga mai e longa ia se fi ka penga e ko fei ka lo langi so fa va so ku la ata noa ia over to you ia when they pass tai no ia va tu foi nei ia noi e lo sunga no lo fionga to le foi e mon sunga ia mai ia ele so ta inga o tato so ta ia le tato proclame o le moto Samoa vinga o le tua ia ele nei foi tai au ma le nei foi ia so mo fi hasta io no le no mo tato te felo ia hasta i tele foi ia ma le tato so ta inga ia nei aso le ngata o lua fionga ia e whapena fo ia ia mane maulungo le tātou tunu o nai o tātou te matina ia e whapea ia le roa le tātou tunu i so se tafa o le nei lalolangi
ia mātou te whaatai atu ia o no le whaatasi mai i le tātou sota inga i le nei tai au, ia lo whangia i le tua, ia wha, ia kōwhanga umalawa le tātou tunu, ia mo le nei fo i whai uma le vai aso tau a mata, ia a le a whapena o le tātou whapai, ia i le sa pe o le mua whamangano se upu, ia mai le au ona o le nei fo i aso, ia lafo i nuu le ai ngā, ia le whaamataranga foi, ia o se foi, ia tusai ma le tātou mawhtanga i le nei tai au, whamanuia le tuai, ia te olua fo'i le nei tai au lau fionga tole poa ma le sunga anu ma le sunga ia mai ia manu te leina puafuanga ma lambo le nei aso tātou toi wheilo ai ai i le manuia ma le fia i le ngato le tātou no le fitu ia mo le sota inga ma le fionga fo'i le teitei siri ia le tātou fo'i polkalame ia i steimi muri mai ai ia i le aso sa o lo ai ia manu te leina tole fo mai no ufu fango le nei aso mesi le tātou o tunu pasoi foi Soifoi ia tatano. Ia, o le tātou pokalame nā mo nei aso. Ia, seu malo, isa o le lei lava oe, seu malo fere tifunga. Ka ika ngega ke fiu, ka ke ika ale anga mamalo le atunu e ki mai ia. Ia le kio, ani ngege le koe a mata, ia eui lea. Tole a fua i le manao ai wha le tonu se mea. Nao tole a fua i le lei uma mea. Wale sida mai o le mamalo le atunu. Le lei fo i le whaafonga mai o le mamalo le atunu. I le sound o le tatou ana leo. Ia pe o tūlanga lama na. Ia awa ia. On makua ika lava ni mele o le tuai. Ai runga le apio fōlinga whaapea fo i le YouTube. Ka taitele ni mafuta mai. Tai fo i mo whaamanianga ia. Ai mai fo i mo mātou, ia o tau whaamanianga ma tau tapua inga, ia i umanu ia i fo i whaiva matiuti o tātou waso, tai fo i le tapua i mai a mātua i maota malawa, ia ai mai se fo i ni mafuta mai tono whariwhai ngā ruenga o le mamarua le atunuu, whioa ia i fo i lunga o ala tele vave, ia ona o ngā ruenga whai, ma whi mori ai o le au whai ngā ruenga ma whanau, whaamanuia tele le atua ni ne yaso ma ona toenga, au male atua e manui ai tau mawhainga uma. Ia tātou toi wheiroa i fo i tātou pokalame i tai au le astona i le itulai e fitu pe apule alofa le atua i mole ati ailo so i fua ma so mātou wola. To le fōpe toi fi saunoa? Ia, nau fia tare o tō titin tō le toi wa ai mele ia te au. Ia, wale lei Samoa, whaaso i fua ia. Mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au se tālia. So much.